gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Lisoti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupeluga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sau o le taeao a mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai. Samoana. Ia, e toe faatalofa atu le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei vaega o le afiafi. Lau tou auauna masani, Tuilaepa faafetai Lio Sua, ia, o lana tautua faaauau, ia aua lava lau fita faafofoga Samoa i aso taitasi o le vaiaso. O le aso tofi lenei, ia manatu o lena ua weekend, ia le toatele o atunuu aemaise lava i le Pasefika, ia o le atu Samoa, o Ausetalia, o Niu Sila, o lea ua aso Faraile lenei. O lea faatoa aso tofi, o le aso 22 o le masina o Aokuso, ia lea ua agai mai i ai le savaliga, ia lenei itu lalolagi o lo o matou faapea ona matou tautua atu ai, ia, ma mafuta atu ai i le tatou mafutaga faifaipea i aso taitasi o le vaiaso. O lea ua savali atu le tatou taimi, fai si tuai o le tatou, ioe, oka se pisi o lenei aso sole. Oka se mai lava i le taeao seia tea lava le 6 nei le afiafi. Faatoa maua ae sina mapusaga, ia, o feau ma galuega masani feagai, ia, ae peitai o lenei aso ua matua, ioe, toeitiiti lava ata le sau, toeitiiti ata le sau, ia ae leaga sa fai atu lau tala, ioe, e tatou feiloai i le aso. Ia, ta te manumanu la ia tatala, ina ne i laina tatala ia ma faitauina ai sota faatauvaa. E ui o lea, e ui i le pisi feau ma galuega i totonu o le lio faaleaiga ia ma feau masani o le aso, a o lea lava ua faavagavaga le taimi ina ia mafai ona faaauau, ia aemaise foi o tatou tala, tatou talanoaina i le po anapo. Lea ua ou agai mai ai Samoa le atunuu pele e toe faaauau itula, 2 itula, 3 itula, ia faafetai i le Atua, maua le malosi ia e mafai ona faaauau ai tiute ma faiva. Ae pei o lau tala moni lava lena, e le se tala, e le se tala e avane ai. Toeitiiti lava e taunuu loa i le fale, ae tea laitiiti loa ma le 6. Tea laitiiti lava ma le 6, ia pei ia tope loa, ia o a foi la mataupu talanoaina o lenei aso, ia e faapena foi uiga o tatou mataupu tatou te talanoaina. Ae mo le faamoemoe maualuga o le atunuu e, pe tuai, pe televave, pe faagesegese, ia pe saoasaoa foi, le mafai ona tatou ese mai le amataga o mea uma. Tatou te fesili lava i lo tatou Matai Sili, ia mo lona mafutaina, ia o le tatou auaunaga ma le tautua, e taiala lava, e faasino ala, e amatamea, ioe, le agaga o lo tatou Atua i feau ma galuega amata. O le mea lea, ia tatou afe ia te ia, pese, ia ma se tatalo, tatou agai ai i le tatou auaunaga o lenei aso. Usi mai lau faafofoga. Ioe le Atua lo matou Tama e viia lava oe e faavavau. Ese lou alofa, ese lou agalelei. A o matou tu ma toe vaai i lenei aso, e afua mai lava i le taeao seia o matou oo mai i lenei taimi. Tele naua feau feagai, ioe, le iloga se mea e alu e fai o le tino o le mafaufau. Peitai, faaiuina le aso ina ua po, maualuga lau taitaiga i lo matou ola. Viia oe lo matou Atua Silisili Ese. Ae ui o ia pisi, ua galo ai ia i matou oe. Peitai i lau afio, e le galo i matou i lau afio. Aisea? O lau lava afio o le alofa mutimutivale, o le alofa lava ia. O le ala lea o le matou tatalo, faafetai tele. Malo pule, faafetai alofa. A o lenei afiafi, a o lafoai mai le pogisa, valaau i lou Agaga Paia e afio mai, tau toalua se vaivai ma se auaunaga, faagagana le vaivai ma le valea o le tagata. Maua sou viiga i mea ua mafai ona matou faia, ae le o i matou. Faamagalo i matou i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Siufogoga matagofie o le aufaipese a le Kanana Fou, Kolisi Faafaifeau i Kanana Fou, ia ma le pese lea na amatalia ai le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso. Matagofie le tapenaina siufofoga, e le gata i le matagofie o siufofoga, ia o le taina o laau, ia e foliga faapena ia uiga o tagata latou te tapena lelei viiga o lo tatou Atua. Ia manatu o lea foi la ua tea i lagi le fetutai matagi, o lele foi ua le gata ina ua sisi le atu o le tautai matapala, a o lea foi ua liva le foe a le tautai, ua mapu ane i fanua aua ia le feagai ai ma faiva masani o le aso. O sa matou tala, fai au ma sui o le au galulue i totonu o lenei alaleo ma lenei potu faasalalau, ia, e leai lava so matou iloa ma so matou poto se malosi faaauau ai nei faiga ma nei faiva. Ioe, a o le, ia o ai ea e sau ai le malosi? E le o le Atua e ou le malosi, e ou le iloa. Ioe, e afua ai ona, pei ona ou fai atu, toeitiiti lava ota mafaufau po o le a sata excuse o le a fai i lenei aso. Peitai, e pei lava e ta mai i le taliga, sole, ioe, e taua mo mea o upu ma tala ina ne i laina tala, ia ona fai lea ma lape o le tautua ma le auaunaga. Se o le a leaga le mea leaga o le mea o le mea o le faavaivai tagata, mo le mea o le pei na ou tau faavaivai atu nei, ia ae faapea mai la ia le tina o le aiga, ia e fai fai tagata ananafi ia lea la ua ou toe saofai atu ai, ae leai se mea sili ma le agaga faafetai i lo tatou Atua, aua ana leai le ola, ioe, e le mafai foi la ona tatou feiloai. Lea foi la ua vaavaai atu sulu o le tino, ua mafuta mai, ia o le toatele o i tatou o lo o mafuta mai i lenei taimi, sa tatou feiloai foi i le aso ananafi. Foi la e matamata lelei atu, ia afai o lea e te silafia sa e i tatou mafuta i inei ananafi, lea foi la ua e toe agai mai, fai ma fai se feau, ioe, fai ma tau faaaoga lelei le aso, ae le na o le Facebook, Facebook, ioe, fai ma tau faaaoga le aso ma fai na, afai foi o lena e faigaluega, mea la ia e aoga ai auaunaga i nei aso, mo le leitio i nei aso ua le, ua tatou le o ese ma le ituaiga analog radio, a mea masani foi tatou e uma atu lava le mea ma uma e te le toe maua. A, peitai lenei, the new system lea ua tatou i ai, e uma e fai lava ta feau o ta foi mai ta toe faalogologo. Ioe, e tai pei lava o le tala, ioe, pei a ta, i mea o taimi o meaai aso ia, e te manatua, afai na e faalogo i upu ia i totonu o le tou lio faaleaiga, sole, ai alogutu. O fea le gutu e ai, a o fea le gutu e tautala? Pei o te masani, ia, a le o lena foi la le, pe a mananao le aumatutua foi lele vave faakope tatou tamaiti laiti, kope le ai ae o i fafo e sapo le masina. Ia o fea ni mea ua o e sapo le masina? Faiga o tala, faiga o upu ma tala a nai o tatou, ioe, a toeaiina ma loo matutua e faamomoe ai tatou i la aso. Mai kopekope le tou ai ae o i fafo e sapo le masina. Lea faatoa ta matua ae nei, ka toe mafaufau atu, e tasi la nei tagata tau faavalea ma latou upu ia tatou, a o tatou iti lava. Lea faatoa ta iloa, o le uiga o le tala, tatou o i fafo e, o i fafo e tafafao i le masina. A lea ua fai mai tatou te o i fafo e sapo le masina. Anyway, ia, e faamanuia atu le siufofoga o le taeao fou ma le auaunaga masani e fasa le vale. Ae taunuu la outou auauna masani, Tuilaepa faafetai Lio. Sua, a e silasila ane i lou igoa, ioe, tasi lava le igoa matai, o lena e sosoo loa le ma faafetai, o lou igoa taulealea, o le Lio o lou tama, o lou tina, o Lio matua. O ia lena na fofoaina lou soifua ma lou ola, ia ma le faaiu o le tagata na fanauina au, lena e i ai le sua. Mo lo outou silafia, ne i manatu se isi, ah, sorry, o a ia igoa faapea? Ah. Ina ua 53 minute tea le itula e 8, o lona uiga toe 7 lava minute ia e totoe, ia ona tatou agai ifo lea i le tulaga o le ta o le 9. Pei ona ou fai atu, a o lea faatoa tau amata le tatou polokalame. Malilie, ia o lona uiga o le isi 15 i le 20 minute e away ai au ma le tatou studio, ia e le gata la o le tuai o feau ma galuega o lenei aso, ia ae tau tuli mai foi i inei i le tatou studio, ia pei o le mea lena e faamalulu atu ai, ia pe a ua fai si tuai o le tatou auaunaga o lenei aso. A o lea lava ua faataunuu, lea lava ua faataunuuina, ia mo le nonofo silafia e le tatou atunuu pele. Samoa e le mafai lava ona, ou te talitonu lava, e le asa le maliu ma le oti i lo tatou atunuu. Fai o tagata Samoa i totonu lava o le atu Samoa, Samoa Tutoatasi, Faigamalo Tutuila ma Manua, ia e le gata foi i Samoa lava ia, a o so o se Samoa i fafo mai ma Samoa i totonu o Niu Sila, o Ausetalia, o Amerika, o Peretania, ia, o Tupai, o nuu uma nei, ua fau ma soloi ai ia lo tatou atunuu. O ai la o faafogafoga ma maua o lo o aafia le mafaufau i taimi faapea o le soifua ma le ola? Faamaise atu le tautua a lau siufofoga o le taeao fou. Afai o lena e ufitia lou lio faaleaiga i taimi faapea, leai so matou malosi, e leai foi se ioe matou te tau ai no matou faapea atu, le Atua ioe o, mea, o, o le malosi ma le malosiaga atoa, faamaise atu ia te oe o lo o aafia le ola, ia aemaise le aafia i le vaitau faanoanoa, o le oo mai o faanoanoaga, ia e faapea ona faamaise atu le tatou polokalame. Pese o le a taina atu, ia e momoli ai alofaaga ma faamaisega a le tatou auaunaga nei, ia e molimoli atu ai o matou alofaaga. Usi mai lau faafofoga. upon me as I struggle alone. They say I have nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing. How I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, got a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. I know I'm not wealthy, these clothes are not new. I don't have much money, but Lord, I have you. And that's all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, got a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Siufoga matagofie o le alo o tatou atunuu le alii o Pinati Williams ia ma le pese lena faaigoaina Thank you Lord for your blessings on me. Faafetai i le Atua i ana faamanuiaga mo au, mo oe, mo au ma tatou uma. Ae ua ou taina le pese lea, e foliga mai ona o le pese e faamafanafana, a ia e silafia ma ou iloa ma o tatou iloa, ia o tatou iloa faafetai i le Atua i taimi uma, taimi lelei ma taimi le lelei, taimi fiafia o taimi faanoanoa. Ia o tatou iloa faafetai i taimi manino ma taimi le maninoa ma le malamalama o le laufie ma le lagi lelei, ioe, taimi leaga. A oo mai foi taimi leaga ma taimi pogisa, tatou faafetai i le Atua. E a lena? Tatou amata ai. Ia o tatou iloa, aua ne i seiloga e maua mai, ia maua ni faamanuiaga, ona tatou faapea lea, se i o tatou faafetai i le Atua. Ua ou manatu, a pai mai foi le oti, tatou faafetai i le Atua. O Lana pule faitoatasi, leai ma se feau a tatou i ai. Le mea e gata i le Atua, O le Atua na te aumai e na te toe aveese. Ioe, a oo ina aumai ia tagata fou, le meaalofa tagata i totonu o tatou aiga, tatou faafetai. Ae a oo foi ina aapa mai ia aao agalelei e toe faafoi atu lou soifua ma lou ola, tatou faafetai. E a? E a lena Samoa? Ia, amata faapena le tautua ma le auaunaga lau siufofoga o le taeao fou ina ua 1 minute e tea ai le itula e 9. Ia, i ai foi le talitonuga, ia, tatou, ou te talitonu e tele lava polokalame e o faatasi i le taimi e tasi, ae le alo ai pe toatasi lava toalua e maimoaina. O le faamoemoe maualuga, faaauau. Keep on moving, keep on going. O le mea tatou seiloga ua aveese le manava a le tamaloa, ua leai se ola, o le faamoemoe lena, ia ua o i ina foi la le mutaaga o mea uma. Faatalofa atu, toe faatalofa atu i le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, la outou auauna masani, Tuilaepa faafetai, Lio Sua. Tele ni mataupu na ou talanoa i ai anapo. A o lenei foi afiafi, ia, e i ai foi nai mataupu na tapena i ai, e ui ina le i tele se tapenaga ona o le o feau masani ma galuega feagai, ia e i ai lava le talitonu le atunuu, ia e tatau lava ona, pei lava o le tala foi lele, e tau e le i ai se manatu e fafaga la outou fita faafofoga i ni mea mafu. E tatau lava ona avatu lagona ma faalautele tala o lo o tulai mai i lo tatou atunuu. Ou te toe faatalofa atu ai Samoa i lau fita faafofoga mai ia i le se o aupito matua i le lauao sinasina, ia, i lou i outou faiva o le po le fala ma ula le mulila, ia aua lava ia lo outou sao o le tapuaia o au tama fanau, lio faaleaiga o tama fanau a Samoa taape i le lalolagi tele, ia, ae le mafai ona galo i matou i la outou fatuaiga tausi o le a? O le tulivae i le Atua i le tatalo. Manatua Samoa, na lua manatua Samoa, tama fanau a Samoa i so o se vaega o lenei lalolagi, ia, o la outou matai tausi lea, ioe, o le a? O le manatua o matou o au tama fanau. Faafetai tele. Viia le Atua ona o outou le lauao sinasina. Ia, pau ae i le vaega o tamā ma tinā matutua, tinā ma tamā ma tinā talavou, ia seia oo lava i le autalavou paia se aupito itiiti, faatalofa atu. Le tautua a lau siufofoga o le taeao fou i lenei vaega o le afiafi, talofa, talofa lava. Ia, na ua faapai atu so matou leo, ioe, i faanoanoaga ma taimi faapena. Ae ua manatu o le a faagasolo le tatou polokalame, ona e le umi foi sou taimi ma tatou i lenei vaega o le afiafi. O le aso, le aso lea o lea ou te amata atu, o lea e faagasolo ai ia finals. Ia o le aso foi e faauma ai le lakapi o lo o faia i totonu o le eleele o si o matou nuu i Sapalii, o le tournament taua o le feagai, Mataniu feagai ma le Ata Sevens, International Sevens Tournament. O le 3 ai lenei o tausaga, amata mai le 2022, 2023, lea ua i le 24, a o tausaga muamua e lua, ia, pei na ave ai e le au o Tamauli mai le afioaga o Salelologa ia le siamupini. Lea la ou te vaai atu o la e faatoa fai final semi lenei. O lona uiga, ou te le o iloa la, ia se taimi, atonu se taimi muamua faailoa mai, ia po o ai o le a alu ma le talitā o lenei tausaga. Ia pei o nai tala na e amata ai tala o taaloga. Feagai Amerika ma lana faiga palota. O ai uma outou e palota mo le tamaitai o Kamala Harris, ia, ma le alii le golden hair, le toeaina o Donald Trump. Ia, se ua tele foi tala a le lalolagi. Ae mo outou e palota ia Trump, ia, faigugu lau faiga palota. Ioe, tatalo le leo ae le tagata. O ai foi e palota ia Kamala, ia, o lena. O Kamala, o Kalifonia, o le sitete ai o Kalifonia, Ia e pei o le sitete lena, manatua foi o Amerika e pei e lua lanu, toeitiiti lava pei o le tatou atunuu, red and blue. Ia o le red la le alii o Donald Trump, ia e blue le tamaitai o Kamala. O le sitete la lea ou te tautua atu ai o Kalifonia, pei o le sitete lena le blue, pei o le alii lava o le tamaitai o Kamala, ia o lona sitete. Ae tou te iloa, o le sitete e i ai i totonu ia le malae tapolo a le alii o Donald Trump i le vaega ua taua o le aai o Palos Verdes, na o lo o i ai le malae tapolo i totonu o Kalifonia. Ae o le tasi lenei setete o lo o favor ai le tamaitai ia o Kamala Harris. Ia po o ai lava e lilifa i ai lau silasila Samoa, ia manuia ona o tatou lea ua o le aso 20 ma le pe uma o le aso 3, alu le aso 3 o le aso 4 le amataga o le faiga palota i le masina o Novema. O lona uiga, Aokuso, Setema, Oketopa, toe 3 lava masina, fai loa ma le palota a lenei atunuu o Amerika, palota mai ona territory uma, Amerika Samoa, o Guam, Puerto Rico, ioe, ia, o ai e, o ai ia o tatou e palota mo Kamala, ioe, a o ai foi e palota mo le alii o, ia, o lena. Po o fea e lilifa i ai lou finagalo, ia, fai le palota gugu le tagata ia i le sui na te silafia. Manatua o tatou uma lea ua nonofo i Amerika, ua tatou manuia, a o lea tatou te sapi i manuia o le atunuu lenei. A e tatalo foi la ma fai talosaga e le gata i totonu o le alii o faleaiga, a e alu foi i le tou lotu, mea o le ekalesia, tatalo foi e le gata o le tatalo i Samoa na lua, ae tatalo foi mo le tatou nei i le atunuu, leaga o lea tatou te sapi i manuia o lenei atunuu. Ia e faapena foi i le lalolagi, tatalo mo le atunuu nei, aisea? Leaga o le atunuu o lea pei e faamalumalu i le lalolagi atoa, le gata i lona tamaoaiga, i lona vaega o le defense, ia po o le military, ia po o le power faafitafita, ia pei e malu ai ioe, ia le atunuu o le Pasefika. E moi lava e faapena, ia a o le tasi le mea matautia o atunuu tetele nei, a outou silasila i ai i ana vaegaau i ona fitafita, e tapena 24 hours preparation, e le malolo nei tagata as long as you under that uniform. E tatou te tilotilo i ai, e malolo, e pei e alu faisifi faapea. Army, Navy, Air Force, Marine, oka sole. A o ia vaegaau uma, e le o misi ai totonu ia alo ma fanau o le tatou atunuu. Ou te talitonu foi, pe a tuu i le mea o le ratio percentage, ou te talitonu e maualuga atu la ia le pasene o tama fanau a Samoa. Pei uma e faapena le taimi mulimuli na ou tau tilotilo ai i tulaga lea, pe a faapasene le aofaiga o tagata i totonu o le vaegaau a Amerika, e maualuga ia tupulaga Samoa. E maualuga foi le fuainumera o tupulaga Samoa maliliu ai pe a faapasene, le ratio percentage lea ou te talanoa atu ai. I le laitiiti o le atumotu, ia, ae le mafai ona tuuitiitia ona tagata e sii le lima e ofo le ola, ia aua lava ia le tautuaina, lea lava tatou te tafafao, lea lava tatou te sapi ma tatou, ioe, fiafia le tagata lava ia, alu le tagata e sue ana tupe, galue e sue tupe le tagata lava ia. A o i latou ia ua taua o fitafita, soldiers, sole, ia a sau foi se valaau o le a, ioe, o le a alu se osofaiga, ia o le a deploy nisi e a foi, e alu po o fea lava le mea e ave i ai, Alapi, po o le atunuu o le Middle East, pe alu po o fea le lalolagi, a sau lava le valaau e te alu, ioe, e fue lelei lava lau tapenaga ma alu gugu, faataunuu le valaaulia, leaga lea la e i ai le upu foi lele, ioe, na tauto ai i le ami, ia o le lava amo le fana. Na tauto lava i le tautoga ona e faapena ona uiga alofa tele tama fanau i totonu o vaegaau a lenei atunuu, ia ma so o se lanu, so o se gagana ua sii le lima ma ofoina le soifua ma le ola e tautua ai i vaegaau a Amerika, ia e ala i ona tulaga faapea. Ou toe foi mai i mea o tau taaloga, sa maua so'u avanoa foi i le uo foi o lo o i totonu o le au a le tatou atunuu i le taimi lenei i Fiti. Lea la e foliga mai se taimi o muamua, ia o le a faasau ai foi le taaloga muamua o le, sorry o lea ou te faaaogaina pea le upu o le Pacific Rim, ae tau mai se isi ia te au po o le a le igoa fou lena ua, lea e taaalo ai Fiti ma le tatou au o Samoa ma le Manu Samoa, ae taaalo Japan ma Canada today. Ioe, ou te le o se i faailoa mai se isi po o le a le igoa na ua faaigoa ai le tournament lea. It's no longer a triangular tournament, ia po o le Pacific Rim, ua ou manatu ua sui. E lelei pe a faapea o i ai se isi o malamalama. Ia, manatua ae le au a le tatou atunuu o lo o tapena le latou taaloga muamua i inei, ia lea lava ua masii le tatou au, a o lea lava e le maua se toafilemu i loto ma mafaufauga o tagata. Aisea? O le taaloga o le au a ana tama fanau e pele i so o se Samoa. Ia, o le a la le uiga o nei mea? E le o le upu foi lele o le tapa tautali lea tatou te vevesi, a lea e alofaiva lo tatou i tama fanau. Ia, manatu Samoa, ia, o le tatalo le leoa ae le tagata ia, ia, ma manatua ae au tama fanau a o alofaiva e lau manu Samoa i lana taaloga muamua o le taaloga faava o Malo, lana aso muamua lenei e faia i totonu o Suva, Suva i totonu o Fiti. Ia, o lea la e faapea mai le alii o Tunumafono, ia po o le matai o Tunumafono, Ella Rata o le Pacific Nations Cup. Are you sure, Tunumafono? E sao. Ia, lena, o lea e fai mai le tamaitai o Fuarosa e palota mo Trump. Ioe, a o Fuarosa e nofo i Ausetalia. Ioe, a lea e fai mai e palota i... Lona uiga, e pei e faapea uiga o le lalolagi, e tiga ona le nonofo isi i Amerika, ae pei e aumai lava lo latou manatu foi lele i le atunuu nei. Lea foi la na aumai ai ia si saafi foi ia si alii o Vui i lana polokalame talu ai, ia ma aafia mai ai le au overstayers, tagata le au overstayers i totonu o lenei atunuu. Ioe, pei o vaaiga uma lena, o le foliga vaai lena i le lautelega o le lalolagi. E moni lava o la e nofo le tagata i lona, ae pei e faasiusiu mata lava atunuu uma o le lalolagi i le atunuu lenei. Afai e i ai le agaga foi lele, a oo ina fulu Amerika, ae tale, e fetalai uma ai lava atunuu o le lalolagi, ma e le sese lena upu ma lena tala. Ioe. Ia, ou te talitonu, ia lena Tunumafono, aumai tatou mea moi. Vaai foi e tiga ona ou iloa, o lea ou te iloa le Pacific Rim, ae ou te musu e confirm, e avatu i inei se confirmation ina ne i ou taitaiseseina le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ae faamolemole outou na i Samoa, pei ona ou fai atu, rugby is not that popular here in America. Seivagana ai lava i tatou mai le Pasefika, ia o lo o faapena. A o le lakapi lava ia i totonu o le atunuu nei, e le o popular tele. Ioe. Pei o lea ua amata ona tau develop atu, mea na ou te manatu ai se i sue mai e se tasi ia le uiga, le igoa tonu o le tournament lea o lo o faagasolo i le taimi nei. Le va o Samoa, Fiti, Tonga, Canada, ia ma Japan. Ou te le o iloa po o i ai le au Amerika pe leai. A faapea o i ai Amerika, o lona uiga e ono. E ono au lena o lo o i ai. Ia, John Nicol, Peseta John Nicol, a o e faafofoga mai, faafetai lea ua ou maua lau email, lau imeli, faafetai tele ia mo le agaga fesoasoani. Faatalofa atu Carolyn A. Chong, ioe, faatalofa atu foi ia Luatapu Bradford, o lo o faapea mai le tamaitai o Carolyn o Donald Trump, lafi mai tua o le Tusi Paia. Ui leai la, o Carolyn e ese, e, masalo oe Carolyn o Kamala, o Luatapu o le alii o Trump. King T, malo, faafetai le feiloai mai, Fuarosa Papalii, Sam Johnny, ia faatalofa atu foi. Tunumafono, ioe, Matai Rata, ia, na sue mai le tatou numera na faamolemole uso, ia po o tuafafine foi. Nome Maisa Tiatia, do they have the right to vote? Residents of US territories and Commonwealth cannot vote in US presidential elections and do not elect voting representatives or senators to United States Congress, but they do have their own presidential primaries. The Uniformed and Overseas Citizens Absentee Voting Act allows former residents of any of the 50 states living in a U.S. territory or Commonwealth to vote absentee in presidential elections. The 2021 United States Commission of Civil Rights report recommended extending the right to vote to all citizens living in the United States, territories, and so forth. Ia, lelei, Nome, ia, o lena e te silafia lelei lava. A faapea oe o le siseni o lenei atunuu, ia, na foi e te malamalama i mea pei ona e tuuina mai. Scotland, Scotland, Scotland Rock CPP Pacific Nations Cup. Ia leai la, lea ua faaluaina la Scott. Lea ua faaluaina o le igoa la lena o le tournament o le a foi, o le a le tau, se tournament po o le a. Le igoa la lena o le tournament lea, lea la ua faamaonia o le Pacific Nations Cup. Faafetai. Lea la taalo ai nei lau Manu Samoa. A faavale le fua semi. Soifua manuia lau Susuga Tuilaepa, faafetai ia aemaise ia le faletua manuia le lua tiute lenei afiafi. Faafetai tele. Pula Smith, AK Sunshine, Amelia Faamoana, Emoni Samuelu, Galo Semisi Sepeti o lo o mafuta mai, aua le popole, e fusu toatasi lava si toeaina o Trump, ae gae ua au toatele mai Kamala o Hillary ma Obama. I sao alii, a. O lou tau faalogologo atu po o i ai se polokalame, ioe. Ia, e leaga o le vaega tonu lea e i ai le alii o Obama, ia, o manaia lava nai, ioe, nai vesiga o lo o faia i le taimi nei. Motu Fruent, talofa Motu, malo le soifua. Rosalia Lafoga, vote for fast. Tusa la taua, tusa la taua. E faaleagai tele ioe, i lenei, i le palota a lenei atunuu, e pei e lolo lava le taofi i si o tatou atunuu o Samoa. Julie Lupe Scanlon, Uikirifi, faatalofa atu i le tautua. Malia Tamate, Afulio, o lo o mafuta mai Aotearoa. Galo Semisi Sepeti, ia faatalofa atu foi ia le tatou tautua ma le auaunaga. Rotorua Sootagaleu, ia, ia lena. O le mea malie lea ou te vaavaai atu, pei o lea e tau mua tutusa, toatele lava e lagolagoina Kamala, toatele foi e lagolagoina ia Donald Trump. Malo faafetai. Saulologo o po o Saulologa ia o lo o feiloai mai ma mafuta mai fea. Ia faatalofa atu i le tatou tautua i lau faafofogaaga. Ia, o Faalua Aufata, faapea foi ona faatalofa atu i le tautua lau siufofoga o le taeao fou, Pula Smith, o lo o mafuta atu i Brisbane, Australia. Ia manuia tele le polokalame, faasoa i lagona ma manatu lelei aua le nofo malamalama o nai o tatou tagata. Vaalotu Levi, ia faapena foi o lo o mafuta mai Sydney, Australia, faatalofa atu le tautua. Rosalia Lafoga, Scott Fruen, ia lena. Marietta P, ia lena o lo o faatalofa mai. Faatalofa atu foi o Khalid Kaleta Kareta Faoagali, ia le faa-amene ai. Uma le tatou lotu, ua leva ona uma le lotu, a o lea faatoa faa-amene, malo. Ia ma le toatele o i tatou ua le pai atu i ai le tatou faatalofa, ia ona ua fai si toatele o i tatou i lenei taimi. I le a se mea malie o e tau silafia i Samoa i le taimi nei? E ese mai le mau i mau dramas, e ese mai le, pei e i ai le mea lea e numera tasi ai Samoa. Malo Tutoatasi. Pei e le o agina mai i totonu o Amerika Samoa le mea lea i le taimi nei, ae pei ia se i mate mai se isi po o le a le lau mate i le mea lea ou te tau talanoa atu ai. Mea tau celebrations. Le a lau faitau i le mea lea e pei e aumai, pei e aumai faafaamai i totonu, ioe, o Samoa i le taimi nei. Ua pei e alu faafaamai le mea o le 100 year celebration. 100 tausaga. Amata mai lava i le 100 tausaga a Avele. Sosoo atu ai le 100 tausaga a Malisi. Sosoo atu ai le 100 tausaga o le lakapi Samoa i totonu o Samoa. Faaopoopo ane ai ma le faaalugaina o le 100 tausaga o le au lakapi a le afioaga o Apia. Ioe. Sosoo ane ai ma le 100 tausaga, e fia? 1, 2, 3, 4, 5. 100 tausaga ma le afioaga o Vaiala. Ioe, atoa i ai ia le tai a 100 tausaga, e le se taimi laitiiti. O le matua umi umia, toatele i latou ua latou le aulia le 100 tausaga. Ae e omai faatasi lava le celebration o le 100 tausaga, ioe, ma mea faalelelei. Lea la e faamanatu ai ma 100 tausaga o le lakapi i totonu o le atunuu. Pei o lea e agai atu ai le toatele o i matou tama sa feagai ma le taaloga. Ioe, fai si mamao mai o au i inei, ia, e alu i ia mea. Ae o le tulaga Samoa, faailoga faatasi lava le 100 tausaga, ae le lelei le taunuuga o le faailogaina o le 100 tausaga. E le logo lelei i so o se Samoa ia i latou e ioimata ia te ia le aupele o lona atunuu. Ua le taunuu i se taunuuga lelei. Ou te ofo foi i le fia faamanatu o lenei 100 tausaga. Aisea? Manaia lava le 100 tausaga Avele, enjoy tagata uma. Sosoo ane le 100 tausaga a Malisi, lea na tatou molimauina uma lava, enjoy, e oo i nai toeaiina matutua, fiafia tagata uma. Ae oo mai loa i le foi i le talanoaga o le 100 tausaga a le lakapi, ia o lena. Pei e faaleotalanoaina e tagata, na o i latou lava o lea e faia le celebration o le lakapi, o la e latou te tuufaavasegaina, e le o aliali tele foi, pei o lea e taulamua lava le tauleagaina o le lakapi. Pei o lea e taulamua le tauleaga, ae tau mulimuli mai ai le tauleleia. Ioe. A o lea faatoa tupu nei lava le mea i le tausaga lenei. Lea ua faamanatu ai le 100 tausaga, e auma lena 100 tausaga. Manatua foi le tala foi lele lea e masani ai tatou, o a mea lelei e tele e te faia, e galo uma mea lelei i le a? Tasi, ioe, se mea leaga e tulai mai. Lea ua tele ina talanoa tagata i le leaga o mea na faia e i latou nei i totonu o le pulega, A ua galo ai na tapena lelei le faailogaina o le 100 tausaga o le taunuu atu o le lakapi, e le gata o le lakapi a Samoa lava ia, a o afioaga e i ai Vaiala, ia, ma le afioaga o Apia. Ioe, ia, taoto ia la ia tapenaga a afioaga, leaga o le nuu lava ia o nuu, e fai mea maopoopo, a o le atunuu lautele, ia lea ua tatou ua e faafogafoga i ai Samoa, e le ni upu lelei, e le ni manatu lelei ua opea i le ea, o luga o upega tafailagi, ioe, ae maua foi i latou e lagolago mai, ioe, le pipio, le fai mea piopio, ioe, e tiga lava ona iloa e pipio tagata o lo o faatinoina mea ia, a o la e lava e lagolago i ai, o lona le lelei lea o tulaga ia. Ae pei ona ou fai atu i le aso ananafi, e leai se mea e leaga ai. Ioe, leaga a leai foi ni tagata pipio e motivate ai le mea ia lelei ona fai, o lena. E tusa la ia i ai tagata leaga o lo o tulai mai le latou galuega e le o lelei ma mafolafola mea uma, o le taua o le latou o le leaga o latou galuega e motivate ai tagata o le a agai atu i totonu e tulai mai e lagolagoina ia le manu Samoa ia ma lana tapenaga i se taimi o muamua. A o ou i ai i le mea lea, aua ne i feu lau faafofoga Samoa i le talanoaina o issues nei. Ua alu lenei vaiaso, totoa lau vaai. Pei ona ou fai atu foi o lau tele o lau polokalame ou te le naunau po o ai e muamua faamatala ni mea fou, ni mea o lo o tupu. O lau polokalame e tele ina ou taumafai e extend, ou te taumafai e faalautele ma ia faamalamalama atili issues o lo o... Ua alu lenei vaiaso, o ou saili ma ou talanoa i uo ma paaga o lo o i totonu o le board a le tatou Iuni Lakapi. Lea la ua manino ma lau faafofoga, ona lea ua agiga i luga o le ea aemaise lava tatou i luga o le social media, nisi o faamatalaga. Manatua, o matou nei i fafo atu, matou te saili atu ia i latou o nonofo tonu i totonu o mea ia. Ioe. Leaga o lea ua agiga i luga ia le vaega foi lea o le lakapi e tau o le HPU po o le High Performance Unit, lena o lo o i ai i totonu le alii o Seumanu. Seumanu Natune, o ai le igoa o le alii? Seumanu, I don't know. Pei o ia lena o lo o manager, o lo o manager ia le vaega lea o le Iuni Lakapi a le tatou atunuu. O lea e agiga i luga o le ea, e tofi mai e le foi e le IRB. Leai, o le tala ma le faamaoniga o le mea lea, e tofi e le panel, e i ai le panel faapitoa o latou lena, latou te sailia le tagata lea ua taua o le manager o le HPU. E le tofia mai la e le IRB, ae totogi foi la e le IRB. O le e faatupe le IRB le position lea. Ioe. A o le panel lea latou te filifilia ia le tagata lea, tau o le manager o le vaega lea, e saofai ai tonu le sui o le IRB. Ioe. A faapea e toaono ia le panel, o lona uiga e toalima tagata lava i totonu o le tatou atunuu e i totonu o le panel lea, toatasi lava le sui ia o le IRB. Aisea? Leaga o le IRB e na te faatupeina le tagata lea. Ioe. O lo o i ai la le tala lea na manino mai i le tala nei, e leai e le o i ai, o lo o totogi pea e le IRB le tagata lea, o lo o i ai i le taimi nei, o Seumanu. Ae sau ai la i tua, tasi foi lea tagata faaletonu tele o lo o i ai i totonu o le foi o le pulega lea. Le tagata lea e suafa ia Seumanu. A o le mea la ou te fai atu ai, o i latou lava o lo o i totonu o le pulega ma totonu o le board, lea e aumaia infos ia ia te au. Ioe. E tasi lea tagata i le lau tau faalogo atu, sa le tatau ona ia mauaina le position lea. A fesili la, aisea la e ala ai ona nofo i i pe a faapea o lena tou te silafia? A o le tagata lea na ma talanoa nei, o le tagata iloga i totonu o le, ioe, o le lio lea. Ma o lea la ua faamaonia, e na o le toalua lava leo o lo o finauina le sui o le taitai i totonu o le board lea. Na o le toalua leo o lo o finauina ia le alu ese o le taitai o lo o i ai i le taimi nei. Ae pei ona ou fai atu le atunuu, alu lenei vaiaso atoa o tau mafai lou mafaufau e faavasega le mea lea. O le a le mea? A e silasila totoa Samoa, o le ata lea ua aumai i a faaatoa ai le 100 tausaga, o le faailogaina o le 100 tausaga, ae vaavaai totoa i ai, lea ua tau mai ia te oe ma au le tagata Samoa ma le tagata palota. Lena, faafetai Pula, o Douglas, Seumanu Douglas Ngau Chan, ia po o Ngau June, ia po o le a lava le ituaiga faaleo ai, Ngau, o Ngau Chan, Ngau Chan, Ngau June, ia pule lava le tagata ia i lana faaleo e faaleo ai. A o le suafa tonu lena o le tagata. E suafa matai, ioe, ia Seumanu Douglas. Ou te le iloa po o fea le afioaga e sau ai, a o le molimau a nai ou uso lea matou te i totonu, tasi lea tagata e le o malamalama pe faafefea ona ia maua le position lea. E le agavaa i totonu, e le iloa po o le a le ioe, a o lea e saofai i totonu. E tele, o le aualii la ia na matou talanoa atu, sa i ai uma i totonu i i, e le fiafia uma i le mea o lo o tulai mai. Ae na ou fesili lea i ai, o le a la se mea a tatou e fai? O le upu lea na faaaoga, Tuilaepa, e ese le leaga o le mea o le a? O le power. Samoa e faafogafoga mai i lau polokalame i le afiafi nei, e tago le faitau mai lau talanoa. Silasila totoa lelei i le toeaina lea, lea tatou te talanoa ai. Ma le faiaina leaga i le palota, o le a le ata le tulai mai? Seia oo lava ina avatu le faatonuga, ioe, a le vaega i luga, ia ta le 7, ta le 5, ta le 4, po o le a lava le taimi, ua tapena ese tou mea ma ofisa. O le taimi lena e o atu ai. Nonofo faamalosi i totonu o ofisa. O le a le mea e tau atu ia oe Samoa? Musu le toeaina lea e alu ese mai le Malo. Musu le toeaina lea ma taalao uma atu ai ma tagata e i lalo o lana puleaga. Ioe. Musu le toeaina lea e alu ese ma le faigamalo. Lea foi la ua faailoga le 100 tausaga o le atunuu. Lea foi la ua aliae mea i totonu o le lakapi a le atunuu. O le a le mea lea ua tatou vaai i ai? Same story. E musu Tuilaepa, alu ese. Na ou talanoa la i si au uo lea. La ese mea alii, o le a le mea ua le mafai ona outou faia? Ae na le pau lava le tala a lau uo sole. E leaga le mea sole o le malosi o le power. O le fesili tele la i lou mafaufau, o le a le isi power lea e talanoa i ai tagata? O lona uiga o le a tonu le mea lea ua tatou vaavaai i ai? O fea tonu le mea lea e Samoa? Lelei lava le tatou matamata totoa i mea ia. Aisea ona musu ai Tuilaepa e alu ese ma le faigamalo a le atunuu? O le mea moi lava e musu, musu. E ui lava ina aumai numbers o le faiga palota, a o le uiga na na apaapa solo ai le toeaina lea e fia ola. O le a? Na oo lava i le 10% faauigasese, a o tagata o matematika. Ua saili auala lava i le a? E leai se fuainumera, e leai se mea e tau o se afa tagata. Everybody knows. E iloa uma e tagata e leai se mea e tau o se afa tagata. Ae le mafai ai ona tatou vaevae faapena fuainumera ma lona tulafono faafuainumera. Either round up or round down. Lea la i ona maua le 10, le, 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 ia, ia le 10% lea, ona o faaupuga a le toeaina. Tatou faalogologo tatou i tala, o le a le tala? E leai se mea e tau o se, o se afa tagata. Toeaina, malamalama uma le lalolagi. E leai se mea e tau o se afa. A tou te silafia, e i ai tagata ua omai fananau mai, e gata i i tamai vae lava, e gata i le sulugatiti tino. O le a la le tau o tatou i leai ni vae atoa, nai tamai vae lava faapea. Se tagata atoa. Ioe. Ae aua tatou te faaaogaina gagana faitogafiti, gagana tau faavalea, o gagana, ioe, amio faavalevalea. Ioe. Leai se mea, leaga o lana excuse lena e faamatala ai le fai atu, ioe, pau lava lea o le atunuu o le lalolagi, o le 10% o le 51, e fai mai e fia? Fai mai e 6, a. Tou faautala i ai. Ae le latalata i le round up le mea na i ai. A. A o lana excuse lea. O le a? E leai se mea e tau o se afa tagata. A lea ua ou fai atu, tou te iloa le tama kerisiano le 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 mutu i o ai le igoa o le tama kerisiano lea e fai lea ana talk show ma mea faapena. Ae silasila totoa, mea la na e tau o le afa tagata, aua e gata i i e afa i i. Ae ala ona faapea faiga o tala, se i tau sue se lanu e taili ai lona le fia alu ese ma le Malo o Samoa. Lea la ua faaluaina e le lakapi, o le a la le, o le a le faitau a tatou Samoa? Muamua le faigamalo, lua le lakapi, mea tetele ia. Musu e alu ese ma le, ma le, ma le, ma le taitai, fai ma taitai o le faigamalo, a lea foi e musu e alu ese ma le lakapi. O le a la le tala a tatou Samoa i mea ia? O le a le power lea i le toeaina lea? Se, se tatou faigamalo. Ioe. A lea ua ou avatua le mea lea, lea ua ou faamatala atu le mea lea. Lua mea tetele ia ua aliali mai. O le a mea tetele? Muamua, o le a le mea muamua? Le fia alu ese ma le taitai o le atunuu. Aveese faamalosi. Ia ta le taimi ua outou tapena ese tou mea ma totonu o ofisa. Ave i ai le tala lea. Tau faauta tatou i ai. A fai atu e 45 aso mai le aso o le palota, ia outou o e faatauto, ae mumusu foi. Ae o loka le fale le foi le, ia, ia le falefono. O a la mea le e manatu le tagata Samoa, oe lea te faafofoga mai, o oe o le sitiseni o Samoa. O le a lou finagalo, o le a sou mafaufau, o le a sou finagalo? O a avanoa ia tatou te tuu i le toeaina lea e tafili saunoa ai i le atunuu? O a power? O a power ia e talanoa i ai? O fea la e sau ai le power pe afai, what if? O fea sau ai le power lea? O lona uiga e sao lava la e leai se isi e mafai ona aveese atu le epa mai i mea ia. Lea ua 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 foi, ia tuu ia la le Malo leaga lea ua ua fai, but o lana o lana faasoesa i le atunuu. O lana faaalualuo ia Samoa. A lea faatoa tupu lava lea o le mea lea i faiga palota uma. Faatoa tupu lava lea. O le a? O le tagata e musu e alu ese. Nai toeaiina ua o atu, e uma le faiga palota, o loa. Alu le tagata i lona aiga faatoa toe, faatoa toe aliali ae le isi faiga palota. A o le a le mea lea tatou te vaai ai i le taimi nei? Mai lea la uma le nofoaiga muamua. O le a la le mea lea e faamatala mai ia tatou? E musu le tamaloa lea e alu ese ma le atunuu. Se Atua o Samoa le toeaina lea. O le a le mafaufauga o lona faletua, o ona alo, e leai se leo o tagata ia e ave i le latou tama, ave i lona alii. Vaai lea ua e fia pule i le lakapi a Samoa, e te musu e te alu ese. Lea foi e te fia pule i le faigamalo, o au saunoaga, pei lava o na e te Palemia. Ah. e te nofo ma faatonu mai le taitai o le Malo. O au saunoaga e pei o oe na e te taitai i le atunuu. Aisea ua faapea ai? Aisea ua faapea ai? Vaai vela ia ou te le o faaleagaina lau... I'm a straight shooter. Don't forget that. E tuusao atu le tala. Ou te le taamilo, I'm not beating around the bush. Ai manaia isi point lea ou te talanoa atu ai. Ia, faatalofa atu Selema Tipa Delgado, JJ John, i ai ai tagata le na galo ia te au. Alessandra Louis Brown, ia talofa uso, faafetai i le feiloai mai. Si mea manaia lea ua ou avatua i le aso nei, o le a? Musu le toeaina lea e alu ese ma le atunuu, ma ana mea totino. O le a la le ituaiga mea lea tatou te vaavaai, ia, la avatu pea leaga e pei lava o le Afioga i le Taitaifono lea na te tau faataumataoina le le mafaufau lea o lo o fai pea. Laauli, o le a tuusao atu ia lau fesili. O le a le power lea i le toeaina lea? A vai lea ua ou avatua. Lua mea tetele. E ala ona ou fai atu e le o fia alu ese le toeaina lea ma le Malo, o lana galuega taufaaleaga o lo o faia. O lana galuega tau faaalualuo e faasoesa i mafaufau o tagata. Ioe. Tau mai i ina, e musu e tuufau atu, e musu e tuulima atu mea. E tatau lava ona aumai sona leo, o ni ana upu, o ni ana tala, o le manatu o Tuilaepa. He owns Samoa. Fua i mea i ana aga ia fai. Palasi mai i le lakapi, he think he owns the lakapi Samoa. Le a la le manatu o lau Afioga i le Tamaitai Palemia? O le atunuu o vale le atunuu lea e fai i ai mea ia. Se atunuu o vale lea e fai i ai mea ia. O le o a fa outou ia o lo o feagai i upufai a Malo? E tupu le tiga i le tagatanuu. Aisea? Lua mea ia tetele lava. Lua, lakapi Samoa ma le atunuu atoa o Samoa. O fua ia o le musu o le toeaina alu ese, o ana mea e faataumatatao, e taumafai e faatupu ae mea le moni. Faatupu ae mea, ioe, ma faifai mai i le Tamaitai Palemia. O i ai se taimi o faalogo mai Tuilaepa o faaleaga atu ia i le Tamaitai Palemia? O i ai se taimi? E i ai se taimi se paganoa o faapena ai? Leai se mea. E afua i se a? E afua i se a na le faapena ai? Talofa e. Talofa e. Se tagata ina a faasausili sole. Se tagata ina a faamaualuga. Ioe. Vai a lea e fai atu le atunuu e alu ese ma le lakapi a Samoa. A lea malamalama lelei, 32 tausaga o saofai le lakapi Samoa. Le a le vaai a tatou le vaai le mataga o le mea e tini i ai le taufetuliga a le lakapi Samoa i le 100 tausaga. E faailoga age le 100 tausaga e faailoga i le a? I le mataga ki ko i lalo. A lele o ia e toatasi na nofo ma faalealea i luga o le upega tafailagi ma luga o le ea, le mea tau o le bankrupt. Le a le upu? Gau. Uma foi na fai le Malo gau. Ioe. Mai tana tupe gau, gau, gau. Ioe. Ae sau aumai ana terms ma le upu o le deficit. Ia sao le upu. Tou te omai ma tou terms na faasuetusi. Ae fai atu le afioga i le faipule. Se leai o le deficit lava o le gau. Ea. E le a le mea tou te tau taumafai e aloalo nana. Ua leva na tou nonofo i le Malo, na tou poupouina le Malo ma fatufatu mai mea, ioe. O le ala o lau tala, le mea muamua na apaapa i le toeaina lea, tasui mea o le Tulafono. E le o ni Tulafono e lelei ai le faigamalo a Samoa, a o Tulafono e puipuia ai ia le HRPP, ia aua lava ne i toe lua fesasi, aua lava ne i i ai se isi faigamalo e faaluaina le HRPP i totonu o le atunuu o Samoa, only Tuilaepa. Ioe. Na o ia ma tagata. Ioe. E lagolagoia lana nofoaiga. Tele ia o mea i le mafaufau o le toeaina lea. Ua gaepu, ua gasu ai mea i totonu o le tatou atunuu. Ioe. O le mea la ou te ata ai, outou ia le auvale ia le au mulimuli ia le au, ioe, le au lauasa ia e lagolago i le toeaina lea. Tiga na tou faalogo atu e valea le tou mea na e fai, ae o pogisa lava. Se aumaiga la le tou tala ia te au. Sau la se isi e fai mai ia te au. Le a le mea lea na musu le toeaina e alu ese ma le faigamalo, ma le Malo, e ui ina faiaina i le palota, ae a, vaai na tou amata lava le tou omai fai mai e toe foi i tua e fai le palota. Ni au tupe e toe faatino ai le palota. E laiti ni tupe e faatino ai le palota, pe a toe foi e fai le palota. Ae Tuilaepa, aisea na tou le omai ai i le 45 aso ua faatauto outou? E simple, se talia la lau fesili i le mea lena, aisea? Le a le mea na tou le o ai faatauto outou ina ua atoa le 45 aso? Se i faauta la i ai. Se i faauta la i ai. Uma uma nei mea Samoa, o uiga ia o le finau vale o le toeaina lea. O le a? E musu e alu ese ma le Malo. E musu. Lea la ua oo mai le lakapi Samoa. O le a le mea lea e te vaai ai? Same, exactly the same thing. Musu e alu ese ma le Malo, musu e alu ese ma le lakapi. Ae a tatou Samoa? Leai ma se isi o tatou e iloa fai lakapi, iloa fai le Malo. Mai na pese nei lana tala, tou te o i fea, tou te iloa fai se Malo. Ua a la mea ia e fai e le Malo fou? O a mea ia ua fai e le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta ma le Faigamalo fou? Sili faaafe i mea na tou faia i tausaga e tele. Trust me, a toe fai foi, e ese le manaia o le manatu o le tagata lea na aumai anapo, Orlando, Orlando Hanipale. Loto tetele iuni lakapi e Samoa ma le Faigamalo, me i aneloa fai the brand new Rugby Union of Samoa. Toe faafoi uma mea, pei o le mea lea e i ai le Malo. Ioe. A saili loa i le logo, toe foi le logo i le mea na i ai. O le suafa Manu Samoa, e le sana igoa la, e le se igoa tauia. O le mea e ita ai lou loto, o le a le power lea taulagi i i e le faigata ona alu ese le toeaina lea, ona o le power. What power? O le a le power lea lea tau ai lea taulagi e tatou? Samoa, o le a le power lea e nofo ai le tamaloa lea? Afai o le power lea, le tatou faigamalo, o a forensic na e, le a le mea le matua saili lelei ai le toeaina lea? Le a le mea lea e malosi ai ma faapea ai o le power o lo o ia te ia? Le a le mea le matua saili lelei ai? If not, then saili la se isi ni tagata e faia se iuni lakapi fou a le atunuu, brand new rugby union. Eoe. Logo le IRB, o le tagata lea ua musu e alu ese, a o lea bankrupt ai le matou iuni. Vai e tele lava points ou te fight ai i le IRB. Leaga e le mafai ona tatou o ese ma le IRB. O le, o le, o latou e faafoeina ma iloa ai le tatou lakapi i totonu o le lalolagi atoa. E le mafai ona tatou lakapi ia na o tatou. E tatou te o i totonu, ioe, o faalagamea a le lalolagi. So e le mafai la ona tatou tutoatasi lava tatou ma tatou faapea tatou te o e sue se unit, e le mafai. Pau lea o le faiga e fai ai, saili loloto pe aisea ua musu ai le toeaina lea e alu ese ma le lakapi, alu ese ma le faigamalo a Samoa. Ioe. Ae ou te ofo foi i lona itumalo, tulou lava le itumalo. Ioe. E le silasila mai ea le itumalo ua mafatia le atunuu. E afua i le a? Leaga foi o lea e vaai foi latou i le mea o le ava, o le va i le ava fatafata. Ae le se i silasila lea, matua ailaulu sole tagata. Kua ailaulu tagata i le toeaina lea. Ou te alofa i ai. Ah. Ou te alofa i ai, aua ana o atunuu tetele nei. Ia lea ua tatou iloa le fana na fana ai ia, ia sili o Trump. Laki le, le, le tau i le taliga. Ae ana o tuaiga, o le tuaiga musu le musu ai i atunuu nei, ua leva na leai. Ioe. Ana faapea o lana attitude lea o le, leaga e moi a Donald Trump. Leai sole o Donald Trump e i ai lona mafaufau ola. E feagai ma tagata. E le taitai tutusa le va tagata o Donald Trump ma le tatou toeaina. Ae ne i outou manatu foi la faapea, e le taitai lava le polokiki ma mea tau deals. O le tamaloa o le milionea, bilionea. Mafua i le a? He knows exactly how to do deals. That's why he became a businessman, successful businessman. He knows his mathematics better than Tuilaepa. Ioe. Ma e le faatusalia. But o le fesili, o le fesili tele lava lea lea ou te nofo ma au. Le a le power lea e talanoa i le toeaina lea? A o fea foi sau ai le power lea? O fea sau ai le power lea e nofo ma le toeaina lea? A faapea e saili, e tasi lava le mea lea na umia e le tagata le mea o le power. It's all about money. Meaning, he's sitting on billions, millions of dollars. That's the only power I know. So Laauli ma Fiame ma, ma le tatou faigamalo, saili mea ia. Ioe. Leaga o le tagata e atamai, lea pei e act. Act mai he's a poor man. Ua le toe maua sona totogi as a minister, as a faipule, as a member of parliament. Le act mai faapena ua na le toe. But that's the only way e ala ai na maua e le tagata le mea lea o le power. Ioe. O le tupe. O tagata foi la ia e lagolagoina, e latou te lagolagoina Tuilaepa. Mea ua ala ai na tuai na o ese ma Tuilaepa. They know exactly their master has money. Their master sitting on billions, millions of money. E sao pe sese. Leaga e pau lava le mea, ioe. Pau lava le mea e uu ai e se tagata soifua le mea e tau o le power, ese mai ma le Atua, e i ai le malosiaga. Ioe. Ah, mafu mafaga lenei lakapi na talanoa mai le la vaiaso ua ki ngā kaliga i nei lakapi. Ioe. Ua se kai kaliga lenei lakapi, lakapi i luga, lakapi i lalo, lakapi i autafa, lakapi uka oso ku le mea lakapi, oso ku lakapi, lakapi, lakapi. Ioe. So le na o le fia pi ai o le tagata le mea e maua. Faapea i sea? I sea le mea ua faapea ai le tatou atunuu? Se vaai na faasoesa mai lava lenei toeaina ina ua uma le faiga palota. Na faaalualuo mai lava lenei toeaina, oso atu sue atu le auala i lea mea, aumai lea mea fai, e, ina. O atu lea mea fiu e finau e se, oso atu sue atu. Suesue auala solo. A o lea e te talitonu i lau tala lea e fai atu. O le 10% o le 51, e fia? E tusa ma Tulafono faamatematika. Talanoa i ai polofesa o le matematika. Me iloa po o fea mai Samoa ma le latou ono. Ioe. Ae vaai oe i aikia eleelea ma aikia pepelo o le tagata ua masani i le pepelo. E leai se mea e tau o se afa tagata. Silasila outou i ai. Ioe. Se i tatou silasila a tatou i ai. Lena, e sao, e sao lana tala na na fai. But e eseese uma lava tatou, la tatou interpretation i le tala a le Alii. Lea e faamatala atu e Laauli, sao ia le uso lea mai o le ia Tau Laauli. Faamatala atu e Laauli i le tasi fono, ioe, e matua atu le pelau e le ia te oe. O le a le uiga o le tala? Leva ona i totonu lou tama i le Palemene, o lou tama foi is a businessman. O au foi, I know I'm a business person. I'm a businessman. Ae fai mai le tala a toeaina, o au e leai sau pisinisi i totonu o le Malo o Samoa o lau pisinisi. Manatua le tala na toeaina. E fai atu e matua le pelau e le ia te ia ae oso mai toeaina. Ioe. O lau pisinisi o le Malo o Samoa. Well, a interpret la i se interpretation a nisi. O lana, o lana, o lana Malo. O lona, e pule ia i le Malo. Samoa e afai o oe, if you smart enough, na tago le faavasega ae lau tala le fai atu. Two major subjects. Lea tatou te tilo, lea le subject muamua, le Malo o Samoa. What's the second subject? O le lakapi a Samoa. O le a le mea lea tulai mai? Le a le mea Samoa ua faufaugata ai i lo tatou atunuu na fai i le toeaina lea, alu ese. Enough is enough. E le se lakapi a oe le lakapi lea. E moi o oe lea te Taitaifono, alu ese oe, me i ae le Taitaifono, le Sui Taitaifono. Ioe. A Tuilaepa, le a le mea ua faigata ia te oe na e tuua, e te le o faafofoga atu lava i le lalolagi, o a isi development, o a isi faaleleiga o le lakapi e toe lelei under your leadership. And yet, lea ua i luga o le ea ma upega tafailagi, le bankruptcy. You filed the bankruptcy. Bankrupt le lakapi a le atunuu. Ona o ai? O ai? O ai e tuua i ai? E tuu le CEO, e tuua ia oe, oe you a leader. Afai la na gau le lakapi a Samoa, gau foi le Malo o Samoa. A lea tau fonofono atu. Lele tau fonofono atu le faigamalo. Na gau, ioe, matua gau malepe ai lau susuga, Tuilaepa. Ioe. A la e galulue, le a le mea ua ala ai ona galulue ia tagata ia, ia latou e saili vaega ia. Le a le mea ala ai ona galulue forensic audit. Aisea? Ngai e ke pese fai mai e o age sue, o age sue. Le a la se tala a oe pe a uma le taimi o sailiga ae aliae ni mea. Ae po o le a foi le mea. So, le manino lelei le atunuu. Tele tupe na sue. Sue tupe o le tsunami, sue tupe e le i agina i luga o se tala o le tupe o le atunuu. Tupe leiloloa o le tsunami, tupe leiloloa o le, o le, o le, o le, le a le faamai, le a le faamai, le a le tau o le faamai, misela, tupe leiloloa o le lakapi. Ioe. A le pei ia, there's nothing happened. So le, E pei e le isi mea tatou e leai se mea o tupu. Ah. O le a mea ua faapea ai tatou? Ua faapea o le a tatou? Leai lava se Samoa lototele la ne fai ae sole. A ua fai atu loa ua lava lava. Alu loa i le tou aiga, alu e vaai lelei lou toalua ma lau fanau. Ioe. E leai lava se isi se i fai ane se tala. Lau susuga Laauli, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o a faiga faapolokiki, o a faiga faale-Malo o outou silasila i ai, a lailoa le atunuu, a lailoa le atunuu. Na ou faasea i lau uo ananei, fai atu, ea, ea, power. Ou te le i fai la, ua ou nofo lava ma lou faanoanoa tele. What power are you talking about, my dear friend? Mo le atunuu lava lenei ia, e te talanoa loa i le mea o le power. Ia o lena. Talanoa i le mea tau money. E te talanoa loa i le mea o le power, o le tagata na te umia le mea tau oa. A o i la pei e tau tatafa mai ai. Lona uiga o le toeaina lea e saofai i luga o tagatupe. E saofai i luga o miliona, e saofai i luga o piliona. E vaai foi la i le isi alii lea lea na lau e le toeaina lea mo le mea o le le iloa se paupau. Lea le taulagi lona polofesa, Afualo. Tasi lena tagata pei e tiga na lau mai Tuilaepa, fai atu o le doctor, e PhD, ae fai mai le tala a le toeaina, se le iloa e lena tamaitiiti se paupau. Ioe. A o le lea e o ma taulagi fai mai o le toeaina o le Taitai Sili. Taitai Sili, o le Taitai Sili. A Taitai Sili lea na o le faiaina faafia i mea e fai. E o ma fai mai e malo i lea faamasinoga, faamalo i lea e le o mea na tau, o le mea e tau, o le mea saili, o le overall, o le mea atoa. O e malo i le overall. Are you? Leai. Ioe. Te le o manumalo i le overall. Afai e malo i se faamasinoga, ia o lena. Ae pei ona fai atu, afai e sasi pilato le faamasino o le Tusi Paia, e sasi foi faamasino o le soifuaga ma le ola lea tatou te i ai. O ai tatou te, pe na o faamasino o le Tusi Paia, e sasi foi le latou faatatau. We humans. O tatou ni tagata ola, e le o tatou ni Atua. Ah. So faitau atua ia le Ioane 48. E i ai lou masalosaloga i le plan a le toeaina lea e fafau nei, ona ua leai se mea o totoe mo ia e toe fao ese mai ai le Malo mai le FAST. What next? There's no doubt in my mind that this Alope faitogafiti leaga is behind everything wrong that is happening in Samoa by using the police. Yeah, right. Right. The police force and his puppets in high places in the country to do as he wishes. Sue and counter sue that may come as the results of dragging investigations of the hit and run, drugs and corruption. If Samoa has to pay millions of dollars for compensations in the end, won't that be the trigger to get the FAST down, which might open the door for Mr. Fox and his... Sorry. Faafetai Ioane. Faafetai. E le sese. Lea pei la tatou ola tatou o ni tagata masalosalo, talu talu ai le faasoesa o le toeaina lea. Ah. Ae pei na ou, le amataga o lau polokalame na ou faaaogaina le upu lea o le poupou. Ah. Lea na ou faaaogaina mai e afua mai le umu, ah, i le umu foi lele pe a fai le umu a le tatou le atunuu pe a fai, afai na e fai umu, e te malamalama. O le tagata tautua lelei ua masani mai loa i le tautua, a oo loa ina fai lagolago le umu, uma ona ululu le ogaumu, togi i fafo ma alapopoa, tuu i totonu, aveese le lefulefu, tuu i totonu maa ninii, tuu i fafo ma lagolago, solo le maa, mea soo ona e vaai loa lea ua poupou le umu. Fa lava fafie tetele ia faalalava, o le faamoemoe o pou na e fa o le umu, e malosi ai ia le umu, aua ne i solo, aua ne i vave solo le umu ma pe ai. E a sau faafofoga? Ah, leva na fai umu si tama. Ah, leva na fai umu si tama i Samoa. Ou te le i alu ese mai le atunuu. Ou te malamalama lelei i le soifua ma le ola tautua. Na ou foi la lea ou te faaaogaina ai mo le upu o le poupou. O le poupou, o le pou i i, o le pou i i, o le pou i o, ma le pou i i. Ma le mau pou, o le faamoemoe pou ia, e mulimuli lava tuu ai i luga le fale, a ua uma ona poupou. E mulimuli lava faamumu le afi, a ua uma ona poupou mea malosi. E faamoemoe le mea e tapena i le malosi o pou ia ua uma ona faatutu. Aisea? Lea la. Tasi lea pine faamau lea na aumai nei e Ioane, tatou tilotilo i ai. O le tapenaina e le tamaloa o le Ofisa o Leoleo. Ewa. Ae tou vaai foi la i ai i le mea o faiva o Pili Ailililo. Ah. E pei e leai sana mea o, e faataga nofonofo mai tua, ae tatou te malamalama uma i mea ia. Ah. Se vaai foi le tele o nei mau tagata na fai. Aafia le Komesina o Leoleo. E sese le tala. O le mea na ou faalogoina, tasi le aso o le alii o Egan Kyle i le sela. Tala na maua, foi atu loa, a o Egan na alu atu malaga style faa-Amerika, ioe, go by the book. Ae alu atu i Samoa, vaai atu Tuilaepa, ioe, e kaukau ai ona fagu ia Egan. Fai loa e toeaina le mea lea. Ioe. Toe foi mai loa ma Egan, toe nofo, usitai loa Egan, tuu loa lana faa-Amerika na alu atu mai ia, ia ae mulimuli ai loa i le mea lea. O le a? O le yes man. Yes sir. Yes sir. Na, ae tasi lea tagata e tatau ona sapina. Lea tagata le e suafa ia Egan Kyle. Tatau ona sapina lena. Sapina le alii lea mai i Tutuila. O le mea matautia lea ua ou oo mai i i talu ai ona o le power lea, lea tatou te talanoaina. Lea ua felefele solo mafaufau o le atunuu ona o le le alu ese o le toeaina lea. Ioe, ua felefele solo ai o tatou mafaufau. Ona, lea la ua tau, e le gata o se tupe, e le gata o le tuai, o lona faaaogaina o le Ofisa o Leoleo, ae po o le faaaogaina foi o le Ofisa o Leoleo. O le mea manino lava, e le faia fua mea. So o se mea lava e faatino i le ola nei, it's all about money. O le money lava e faatino ai, e le valea foi la ia, afai na avatua le faataitaiga anapo, e te ita i le isi tagata, ae alu atu loa le tagata na momono atu le miliona tala ia te oe. Ae na e te le iloa po o fea le mea o le a maua ai le tupe e totogi ai lau mokesi o lenei masina. Ua alu atu le 3 days notice, e uma loa le 3 aso ua tatau ona evict oe. Ae tu atu loa se vaa faaola, alu atu le vaa faaola o le tagata e sili na ita i ai. Ae alu atu fai atu, Lafai, 100,000 lea e, ioe, ou te iloa na e te manaomia se tupe i le taimi lenei. E a? E tumau pea lou ita i le tagata lea ma tumau pea lou fia kama i le mea lea, ona e faapea e fai le lua va. E sese le tala lea e fai atu ia te oe. O i ina ke turn around ai, osi le lua feagaiga le va lelei, tausi lea ua le va, ioe, ua le o toe va i se, ua le toe i ai se vasaga, a ua fusi mau loa le va lea. Ioe. E afua i le a? A lea ou te fai atu, o le bottom line o nei mea uma, o le tagata e i ai le mea tau tupe. Po, e le o toe ia, e le o toe ia, ia i le toeaina se power faa le parliamentary. E le o toe ia i se power. E le o toe i ai se power le mea tau taitai o le Malo. Ioe. Pau lava le mea o lea pe afai e sao o tatou mafaufauga, pau lava le mea o le power na te faatupe uma ai tagata e usitai atu ia te ia. E sao le tala pe sese? E sao le tala pe sese? Ioe. Mai foi le lau tautua. A ua alu atu lava i le Malo e le alu ese le tala, e tuusao lava lau tala i le faigamalo o lo o tulai mai. E ala ona ou tuusaoa tala, i lou mafaufau ma lou malamalama, o se faleaoga lelei foi mo latou. Aisea? No one, nobody is perfect. No one, e i ai se mea e tau o se atoa mea. Le uiga la ia o matou le media, ia matou polokalame nei fai. Ioe, afai, foi le tala, you may know something that I don't know. Or I know something that you don't know. E sao nā tala pe sese. Meaning, I don't know everything. You don't either. E te le iloa foi mea uma o le lalolagi. Le ala le power e power ai tatou i le mea lea. Ua le toe i ai se power faa-Palemene i le toeaina lea. Ua leai. A lea na tuli i fafo e le Fofoga Fetalai. Vaai i mea e fai, lana le fia tama na i ai i le taimi o tu taitai. Tu ai i luga le Fofoga Fetalai, tusi le lima alu i fafo. Tu le Fofoga Fetalai, nofo i lalo. Sit your butt down. Le o toe i ai la sona power i mea ia. Ae i ai lona power i departments o le Malo sa ia tausia i le tele o tausaga ma tagata o lo o mulimulitaia na ia. A o tagata foi la, e le mulimuli fua, seiloga e avatu se tupe. Tou te talitonu i le tala lea e fai atu. E i ai le alii na ma talanoa, sa fai ana sailiga, sa fai ana suesuega i luga o upega tafailagi mo gafa o aiga ma fanua, especially lands, fanua o aiga. Talosia e te tau, e te tau iloa le tagata lea la ou talanoa atu ai. Tagata lena, na matua tu tetee lava i le vaega lea. Le a le tala na oo mai ia te au ma tusitusiga a le tagata e tau i le tagata lea, o lona aunty, le koukama lea ua uma ona totogi tupe. Te le o toe vaai i luga i ana tusitusiga. Te le o toe vaai i ai. Ae na ma talanoa. E malamalama lelei le alii i le suafa lio matua o le matou aiga. Ioe. Totogi tupe ae ave i Samoa e latou fesoasoani e sue fanua, pule o fanua, saili i aiga ma suafa matai o aiga, totonu o Vaitele. A ou tau atua la Vaitele, o ai la le tagata na totogi e tupe? O le aunty o le tagata lea, na ia aumaia ia te au. Somebody sent, somebody sent it to me. Faamatalaga tonu a le o le tuafafine o le tama po o se uso tinā o le aunty o le alii lea. Leoleo tetele, leoleo tetele, ioe. Fai misaga ma supporters a le a foi, ma fake pages. Ua nei, o fea o tu ai ia le tu faapea e moni le alofa i le faigamalo? Ua fea o tu ai? Ioe. O le aafiaga tele na o mea ia ou te talanoa atu ai. Ioe. Mataga tele. Leo tele, leo tele as a far supporters ua. A o e faalogologo mai lau polokalame i le taimi nei, oe lena lea ou te talanoa atu ia te oe. Ioe. Ia, o lena. Le mea foi la lea ou te fai atu ai, pau lea le mea lea tatou te iloa ai, e tatou te talanoa loa i le mea tau power, leai lava se isi mea tatou te talanoa ai. Ah, it's all about money. Ioe. E te manatua foi le mea lea na ou fai atu ai, o a mea e fausia mea ia e afua ona maua le upu lea o le conspiracy. O le a? Mea muamua o le tupe. Lua, o le power. Tolu, o le amanaia. Recognition. Fausia i mea na tolu le mea tau o le conspiracy. O mea fafatu, o mea faufau. Ioe. Po o le a foi lou fia malosi, tatalo i le Atua aua ne i faalala atu e se isi ia te oe 10,000, 20,000, 30,000. Aisea? Leaga o le natura o le soifua ma le ola lea e te soifua ma ou ola ai. Lea ou te, e te fia malo, fia malo, alu atu loa se isi tuu atu ia oe 500,000, afa miliona. E te talitonu lau tala e te le savali ese ma le tupe lena. Te i aumaiga se tala a se isi pe a faapea e malosi na te le taliaina. Ah. Se i aumaiga la lou silafia ma lou iloa pe a faapea e sao la e te le taliaina le mea lea e fai atu ai. Ah. Lena. A foi la le mea lena le e powerful ai le mea ou te talanoa soo ai. O le a? Natura o le tagata soifua ma le natura o le Atua. Tele o taimi, e act ai tatou, pei ua tatou faia le natura o le Atua. Ae le mafai ona tatou faia. E na o le Atua e na te mafai na act e ia lona natura faale-Atua. O le natura la faale-Atua lea la ou talanoa atu ai, e sau loa Limoni ia te au, pe sau Tuilaepa fai mai ia te au, ia pe sau foi le isi tama po o ia Andrew aumai ia te au. Tui, te manao ia te oe sui lau polokalame e te agai i le... Ae avatu le miliona lea. Le a le talanoa mai le natura ia te au? Ona o au na faia i le natura faale-Atua, e maualuga atu le natura o le Atua, le nature, God's nature, nai lo le natura na ia faia ai au. Ioe. O ai o le a ou tetee ai le miliona? E pau le mea fai, ou te tilotilo i le miliona, e le toe faia sau polokalame. Ioe. Because when I allow the nature, the human nature speaks to me, I will be a fool if I don't accept that $1 million. Le ua ou talanoa sao atu lava i le natura o mea. Aua e tusa foi la pe te fai mai e a ma le a. A ou fai atu nei ia te oe, e a? Le a le talanoa atu a le natura ia te oe? E a? A ou fai atu, a sau nei Tuilaepa fai mai ia te au, ou oso loa ou fai atu ia Tuilaepa, te iloa oe, ou te le talia lena tupe. Aisea? O au o le tagata e moni lou alofa i lou atunuu. O le a le tala na ou fai e au? That is God's nature. Natura na o le Atua. Lea ua ou taumafai ou te laa i ai. E sao le mea lea ou te talanoa atu ai pe leai. O le a le natura o le Atua? God is love. O le Atua o le alofa lava ia. Afai lava la o le Atua e tu na ia filifilia le fast, ioe, e le faavalea e se tagata soifua. E le faavalea, leaga aisea? O lona natura lea. E moni le alofa. O oe ma au, e faalala mai loa le tagata ia le miliona ia te au. Ia lena. Kapugi sao lava ma le siufofoga o le taeao fou. Ioe, e faatau se fale, ioe, se mansion. Faatau se, ioe, taavale fou ia e fealuai ai. Ah. ese le taua o le tatou malamalama i le natura o mea. Ioe. Lea ou te fai atu, tatou, po o ai foi le faifeau latalata i le Atua. E te tuu loa i ai le miliona tala ae fai ua lava, ioe, o e fai le latou aiga, tuu lena tofi faifeau. Lea ou te fai atu. Aisea? Lana gagana ia le faifeau i lau, i le matou fono i le isi, o le a? A sau nei la se tagata i le sailiga o le mea o gay marriage. A sau nei la se gay, se a foi, se gay couple, aumai se miliona ia te au ae fai le faaipoipoga. O le a la le tala a tatou o le a fai? Faauta la outou Samoa i ai. E talafeagai ona tatou malamalama i le natura o mea, o le soifuaga ma le ola. E nogo foi lou nofo atu i luga i i, ou te le fia mama atu i lau talanoa, I'm straight to the point. Ioe. Ioe. Seia vagana le tagata. Ae oo foi le tagata, ah, lena. Seia vagana le tagata, o le isi foi milionea, o le isi tagata mauoa e fia miliona la i totonu o lana bank. Ae na te lagolagoina i le faatuatua i le Atua Samoa. Tou te iloa le tali a le tagata na. E le tali la, ona o sona alofa i le FAST, ae tali mai, e ave i fea au tupe, e te fia mau tupe, alu i o mau tupe. Ioe. Aisea ua tali ai faapea le tagata lea? Aisea? Leaga lea ua tele tupe le oa i ona lima. Tou te silafia mo le tagata ma lana faiga taulaga. A faapea oe e tele au tupe, a e alu e te faitaulaga i lau ekalesia ma le lotu na te lotu ai. A faapea e toe 5,000 le tupe na i totonu o lau account, you tell me. E te alu e foai le 5,000 lea. Ioe, e te iloa oe, e te faitaulaga, e pito tele lava lau taulaga i totonu o le nuu o le faiga taulaga ia. Pito tele, aisea? Leaga foi o oe pito tele au tupe. Ae vaai la oe i le faiga o lau foai. E foai mea e tele, ae faatotoe isi mea e tele. Why? Because e le o atoa le loto, e tele au mea. E le o avea uma. Ae pito tele lava lau foai. Aisea? E ave mea tele, ae totoe foi isi mea e tele. Ae a la le foai a le tinā matua lea na foai ai? E fia sene a le loomatua na ia te ia? O toe a o nai mea e ola ai, o le a le tala? Ioe. Le natura la lena o le Atua. Ioe. O le a? O le ave uma. Seia vagana le tagata ua manino ma malamalama i lona natura ma le nature o le Atua na faia ia. Na tilotilo lea. O le foai a le tagata maumea ma le foai a le tagata mativa, tagata, ioe. Leaga o le upu le mativa, o le upu e faaleagaga lona uiga. Ioe. O le upu talafeagai ma tatou o le le tagolima, lima vaivai, le tagolima. A o le upu lava ia o le mativa, e faaleagaga lona uiga. Ioe. Ae alu foi la i mea foi ia i le lauga faaamuia a le Atua, a, na e amata ai lava le upu lea, amuia e matitiva i le agaga. Ioe. O le upu mati, mati ma le va. Ioe. Le fesau le upu le igoa o le upu matimati, toe matimati le va. Toe faatumu le va. Ioe, o le va o ai? O le va o oe ma au ma lo tatou Atua. Ua matitiva tatou i le va lea. Ua le iloa e tatou tausi le va lea. Fai mai la e a le upu a le atunuu, so le toe matimati le va lena. Ioe, e a fue le upu naumati, e a fue le upu toe mamati, toe matimati le va, toe fatufatu le va. Ioe, toe taumafai e fausia le vasaga lea ua i ai. mativa, mati, mati, va. Afai ua oti le va o oe ma au ma lou Atua, o le a le mea e fai? E tu ai pea le va le isi e oo mai le oti ma tatou feoti o i ai pea le va lea. Leai, e toe matimati le va. E afua i le a? E afua i le toe fuataina o le ola. Ioe. Ia na le upu, e faaleagaga le upu lea o le mativa. Ae e alu lua tatou fai mai, le mea mativa elo, e faapipii ia ia tatou le, tasi le upu na faaaoga e le toeaina lea. Samoa matitiva elo. E le o keke ane a fela o le fai mai le Tusi Paia, amuia e matitiva, amata ia le a foi, le a le tusi lea. Mataio e 5. Amata ia le Mataio e 5. Taga foi le lau Tusi Paia e faitau ma e fai me tala atu. Amuia e matitiva i le agaga. Ioe. O le a le mea ka o le mativa i le agaga? E naunau tatou pe a ua gaogao tatou. Once e gaogao ai tatou, o le uiga o le tagata ua faagaogaoina, ioe, naunau le loto. Se taua a. Uiga na o le upu, ioe, le na fai atu faagaogao tatou before the Lord. E le fia vaai mai le Atua ia tatou i ni tumu, e tumu i le a oe le Tuilaepa. O ai na fai atu, o le tumu o ai na te tumu ai? Tumu o Satani. La ua alu tumu ala i le Atua e faaaoga le tumu o au a ia. Leai, e manaomia e le Atua to empty ourselves. Ioe, faataga le Atua e faatumu oe ma au. Ae le mafai ona tatou o tumu before the Lord. Tatou te o ua matua gao gao i i tatou. Ana ua faagaogao e Tuilaepa lona tagata, a lona poga, e alu tumu lava le toeaina. Ioe, e alu tumu lava Tuilaepa i luma o le Atua. I'm coming before you, my Lord, with my fullness. I don't want to empty myself. I come before you. Don't worry, I'm full. Le a la le mea a le Atua a tuu i le tagata lea? Le a le mea a le Atua e aumai e faatumu ai au? I already full. Need us to empty ourselves first. We go empty before him. Na aapa mai lea o le lima aao faaola o lo tatou matai ma faatumu i tatou i lona fulu, i lona full, i lona fullness, i lona tumu atoatoa. Ea, e sao pe sese? E sao pe sese? Ae tasi lena mea taua sole. O le a? O le le iloa e tatou faagaogao tatou. Tatou te o lava i mea, mea na alai ni kupu le mea o le figau vale, o le a? Finau leaga lea tumu tatou. Tumu tatou, oka oka se mea e kumu ai tatou. Ah. Sa, e, a tipi nei le tatou mafaufau, a se sau se fomai, tipi le mafaufau. O le, o le manatu o le fomai, your brain, my brain, supposed to be white like snow. Talofa i si fomai. E tipi atu le ulu, taatia mai le fomai, matua efuefu le aga. Matua uliuli paku ua pefua atoa i le a. A le pefua i le leaga mai lava le mafaufau i le taeao e tau ai le po, oka oka e sole. Ioe. E te manatua foi la. O i e tatau ona empty. Empty le a, le mafaufau. E le o talanoa i le empty. Le emptiness, e talanoa i le mea o le a faatumu e le Atua i mea lelei. Ioe. A lena. Samoa e le atunuu mo, e moni le tala le fai atu. Ioe. Ua tumu tatou i mea le aoga. Ioe. A lea ou te faaaogaina le upu lautele. We are, meaning including myself. Ioe. O ai la o tatou e fia mamā i mea ia? E sau loa se isi ma le miliona ia te au na. E le toe vaai sao le siufofoga o le taeao fou, faatau le mansion. Ioe. Ae o lau tatalo i le Atua, alofa ia te au ma le mea ua ou faatuatua e faailoa ai lau loyalty, lona alofa tunoa i lou tagata. Faamamao mea e mea ia maau. Ea. Faamamao mea ia maau. Aua ne i oo mai ia te au. Na o ia e mafai ona tupu ai tulaga ia. Aisea? Aua e te ata ma e faapea e te le faapena oe. Ah. Aua e te ata ma faapena. Trust me. Aua e te fia atua. Leaga o mea gata i le Atua. A foi le mea na te fai atu ai. A sau nei Tuilaepa faapea mai, a faapea la, for example, lea ua sau fai atu ia, o fai mai au, ioe, au le, ou te taliaina. Ae liu ae o le Atua le tu i ou autafa. Just an example. Liu ae tu le Atua i ou autafa, fai mai le, fai mai Tuilaepa. Oi, e, sole, fai atu le Atua. Ia, o au o lou alii ma lou faaola. Ia, e avatu le miliona lea. Ioe. Fai mai le tala a Iesu, vaai oe Tuilaepa, aua e te tofotofo ia te au. Ioe. E pau lava le tala e tau, e tau ma tagata ia. A, a o lau tatalo la, alofa mai lou alii, faamamao ma au mea ia. O le tatalo lena ou te tatalo ai. Aisea, se leaga ou te le malosi, e le o ia te au le natura o le Atua. Ou te aisi pea ma ou aisi pea i le nature o le Atua. Faatumu au i lona tumu, e pupula ai ou mata i le pogisa o le ola o lo ola ai. Ioe. O le tatou tatalo o tatou uma lava lea. Ioe. Pei e faapena le lagona le atunuu e. Ia, ae la ta se tatou pese, ta se tatou pese i le taimi nei, ia ona agai mai foi laia lea, ia faaauau tatou mataupu. Say goodbye, Joe, me gotta go, me oh my oh. Goodbye, Joe, I'm gonna be rode down the bayou. Oh, my Yvonne, the sweetest one, me oh my oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Oh, jambalaya, crawfish pie, filet combo. 'Cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Big guitar, fill the jar and big ale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. So, so we are, fia fia le ne temi manaia. E whaangalo mau, whaalavelave ai pese pese mai. O matatata pe vai la ala a miliona ua lava. Funa sauia ta whaatofa ua lava lea. E fia fia tele se whātau oloa e matatata. E tausi pea lelelei o lona vā i fafo ma tangata. Fili sao loa pe ai o se mea o te whaia mo oe. E telefisi papauna patapai a telefo i mamoe. Oh, jambalaya, crawfish pie, a filet combo. 'Cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Oh, big guitar, fill for jar and big ale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Sau sau ia, ta fia fia le ne temi manaia. E whaangalo mau, whaalavelave ai pese pese mai. E matatata pe vai la ala a miliona ua lava. E funa sau ia ta whātofa ua lava lea. E fia fia tele. le se faatau oloa e matatātā. E tausisi pea le lelei o lona va i fafo ma tagata. Fesili sao loa pe i ai o se mea o te whaia mō oe. Ua televisu papau na patapai a telefo i mamoe. Oh, jambalaya, pork pile combo. Oh, 'cause tonight I'm gonna see my share of you. Oh, big guitar filled for John Bigale. Son of a gun will have a fun all the by. Here we go! Oh, jambalaya, pork pie and a filet combo. Oh, 'cause tonight I'm gonna see my share of meal. Big guitar filled for John Bigale. Son of a gun will have a fun all the by. Son of a gun will have a fun on the bayou. Son of a gun will have a fun on the bayou. Le Afioga Faanana Jerome Grey, e le aveesea le siufofoga matagofie le Afioga Faanana. Tasi ia tagata iloga e mafai ona ou valaauina ia Faanana Samoan celebrity. Ioe. Pei o tagata nei e vaai e faapelepele i ai le atunuu nei o Amerika, ia ma isi atunuu uma o le lalolagi. E pei latou te faamemelo i tagata ia ua iloga ai latou atunuu, pei foi la Amerika, mo mea o lau vaega foi ia le au gold medalist i taaloga o le Olympics, o le au movie stars, o le au, ioe, tagata uma faapena. Sole, e ese le maualuga ia vaai a lenei atunuu. O Jerome foi la, a ou fua ou te taumafai e scale down le level o tatou Samoa, e mafai ona ou tilotilo i le one of Samoa celebrities, ia Jerome. Ia, lea la a sui laitiiti mai lava lau alu ese mai ma le vaega lea, lea la a ou talanoa mai i le vaega lea e tau tatou o le GDP, po o le tala i le tamaoaiga o le tatou atunuu. O le GDP lea e tau faapenei o le Gross Domestic Product. Gross Domestic Product. Lea ua faalogologo uma, e le i talanoaina i le fono uma atu nei, a o le fono i ona tua atu, lea na pei na i ai sina i le va o le Minisita o Tupe ia ma Maulolo Tavita. E a foi, ou te fiafia i le faipule lena, e moni foi e i ai isi taimi, but e i ai lava taimi e a foi e talanoa mai ai, he brings a motivational speech, e a foi, e mafai foi na motivate ai ia le faigamalo. Ua ou talanoa la i le mea lea o le GDP, po o le Gross Domestic Product, ona o le siitia o le tatou, lea na mei mai e le graph lea na aumai, mei mai le 3%, oo mai le taimi o le a foi, o le tulaga o le COVID-19. Uma atu le COVID, toe palasi mai a i le 8%, lea ua i le 5% pe sao, 5%. A o le faitau a le atunuu, ma i latou o lo o pepese pea, e ese lava le mea tau numbers, mea le graphic numbers i lea e tou te taua mai, ua lea ua pau ifo i le 5%. Ese le o atu i faleoloa, maualuga le tau o le pusamoa. Tau o le... O le fesili, o le a se tala a le Malo e faamatala pe afai o lea lava la e sao ia i latou o lo o taugata le soifuaga? Ae ona o le faigata o le mataupu, toatele foi i latou o lo o i Samoa o nonofo i le atunuu, o lo o aumaia le molimau, lelei le tau o le oloa i totonu o le tatou atunuu. Pau lava le mea lena o lo o taugata, e pei o oloa ia e avatu i fafo. O pusamoa, o pusaapa, a o totonu lava ia o le atunuu, mau le atunuu. O i ina la lea na ou tilotilo ai i le polokalame ia lea e tau faaleaga mai i Ausetalia ma Limoni. Ua aumai o le upu lava e amata ai, fai mai, talofa e ia Samoa. Talofa e ia Samoa. Ae a talanoa mai le isi avaga e i ai Laauli ma latou, mau le atunuu. Alu e fafaga ni au puaa, fafaga ni au moa, fafaga ni au mamoe, fafaga ni au povi se fia ma fia. Ia, aua le fia aai le atunuu. Ae omai le isi avaga, e ese foi le fati o le latou pese. Talofa e i le atunuu. Taugata le soifuaga. Le mea lena na ou amata atu i le mea lea o le GDP. I le tulaga o le fuaifai, o le faafuainumeraina o le tamaoaiga o le lalolagi, lea la e talanoa fuainumera, e le o toe, e le o toe ogatusa le mea e tau o le taugata o le soifuaga ma le alu ifo i lalo mai luga lava i le 12% sa i ai, lea ua toe lua lava tatou toe oo i le tolu. But here is the thing, Samoa. A tatou faatagaina le natura o mea, o le olaga lea tou te soifua ai, e laki pe a tatou toe pai i lalo i le tolu na i ai before the COVID-19. Le pei lou talanoa atu i le mea lea. E laki pe a tatou toe maua le 3% lea. Aisea? Leaga foi o le soifuaga ma le ola, e alu faapea i luga le graph. E le mafai ona alu, ioe. E tasi lava le product lea e masani ona ou talanoa ai, e tasi lava le product e alu i luga, lalo, luga, lalo, na o le suauu, na o le oil. Diesel, benzene, o le a lava. A o tau uma o oloa o le lalolagi nei, e fua lau tala lea, e tu lalata mai tausaga, e i ai tagata e oo latou pei i le miliona. Ioe. Tele aiga o le a latou umia le miliona tālā. A o tatou amatamata mai, tatou te talanoa i le 100, a o tatou laiti lava, a tau se $2, oka se tupe. E alu le vaiaso o tau faaaoga le $2. Sau ai pea, sau ai pea, e umia le $10. Sau ai pea, sau ai pea, e umia le 30, oo loa i le 100. O le matua tele o tupe. Umi lava se taimi, faatoa oo le totogi i le 1000. Faitau afe, 100,000, 200,000 le taimi nei i le toatele o totogi. CEO lau 100,000+. Tele foi o kamupani luga, ia lea ua oo, lea ua oo i luga le minimum wage, lea, le fia. Fia nau e le minimum wage. 3 pe 4 tālā. Ioe. Ou te sau i nei, o le minimum wage a Amerika i le tausaga lea na ou sau nei, 1988, 5 tālā. Ioe. Ou sau e lou kau ai 5 tālā na. 5 tālā le minimum wage, le 1988. Fia le tatou minimum lau i le taimi nei? Ha? Fia tatou minimum wage lau i le taimi nei? Ia, na. California ai e 18. Still. Low compare i isi atunuu o le lalolagi. Ioe. Samoa na ua 4, 3, 4 po o le a le mea na ua i ai, 3, 3, 3, 3 tālā po o le 4 tālā na ua i ai le minimum wage a Samoa. I le faatulagaina la o mea ia o oloa a le lalolagi, o lea ua i ai Samoa i le pau mai luga i le 12, sau lalo i le 3, le graph oso i luga i le 12, palasi i le 8, palasi i le 5. A o le complain lea e sau, le iloa po o le a le uiga o le tala ia o le GDP, taugata le soifuaga. Ioe. Taugata le soifuaga. Ae tou te silafia outou, o le tele o tagata ia i Samoa ma o i Samoa ma toe foi mai, mau le atunuu. Mau le atunuu. Ae tou te silafia outou, ia o tatou, ia taugata ia isi mea e tele. A o le mea tau taumafa, leaga e le tatau ona 24 itula e leai se meaai i le manava. E 24 itula alu atu nisi Tulafono, 24 hours, ioe, o le a fast ai le tatou atunuu, aua ne i toe ai se isi. Ia seiloga o le tagata faatuatua i le Atua ma lana anapogi, e atoa aso e lua e le ai. O lona uiga e feoti uma le tatou atunuu, Pe a le aai tagata. O le uiga lena o le tala, fausia ia mau le atunuu i le mea tau taumafa. Ia. E tusa la pe te alu lau footmobile e leai se taavale e te alu lau footmobile tui le laa, a mea e te malosi ai le savali. Ioe. Tusa pe leai se taavale, a ia maona le manava. Ioe. Ae leai la se aga e fai le taavale. Le inu le taavale, leai se upu, leai se tupe e utu ai le kesi o le taavale, leai se mea ai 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 le manava, o le a faafefea la ona fai? Pe le taavale, le inu, leai se kiso o le taavale, leai se penisini, se kesi e alu ai le taavale. Le ai ma le avetaavale i le aso atoa ma le 2 aso, e fola le atunuu. E maliliu tagata. Pe a avatu se Tulafono faateia ai tatou, ia atoa le vaiaso tatou te le aai, tatou faalagolago i le anapogi. Se i o tatou vaai la po o ai le anapogi sili na malosi. E sao pe sese? E sao loa le upu a le isi, le fia anapogi foi se tamaiti. Ioe. 2 aso anapogi vaai atu la pe, la oti le fia ai fai mai, e, agusa foi nei anapogi se tuu ia se mea i le manava. Ioe. O a nei Tulafono faavalevalea faapenei? Ioe. O le uiga la lena tala, aisea, e afua uma mai luga le mea lea. O le a? Ua taugata le soifuaga. Ae te te iloa toe liliu loa ala o le lupe e toe tilotilo i le upu lea. Ua faaaoga e tagata le upu lea as a weapon. Ua utilize e tagata le upu lea o le taugata o le soifuaga po o le cost of living as a weapon. As a weapon. Ua fai ma mea tau i le tagata, aemaise tagata ia e faitio mai i le Malo. Ioe. O le mea tau i o latou aao, ioe, e faataumatatao ai i le atunuu, i le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. E oo lava i le miliona, 1 le miliona poloketi. Ua outou tilotilo i ai i le mea o le tau faaleaga. Ua le i ai le manatu foi lele faafetai i le Malo, at least something, ioe, i le lautelega o le atunuu, at least something. Ae fatu lava se mea ina ia faaseseina le polokalame a le faigamalo. A lea ua tau atu e polokalame ia le faigamalo, le eseesega o le latou 23, 30 tausaga o i le power ma le taimi, vaai la tasi lea mea tatou te tilotilo i le power lea. E ala ona tau le faigamalo i le power o le faigamalo, e le gata o upu ma tala, ae ala ona, leaga o le faigamalo o lo o taoto ai le purse. E pulea e le Malo le purse. O le a le upu o le purse? O le ato tupe a le Malo. E le pulea e se Itu Agai. So the Itu Agai is powerless. There's no power at all. No power at all. A o ai le taoto ai le power? E taoto i le Malo. Aisea? Leaga o lea i le faigamalo le ato tupe a le atunuu. E faasoasoa tatau e le faigamalo. A faafogafoga mai foi la le faigamalo, taua ia. You learned from their mistakes, especially Laauli, Fiame, taatia Olo leaga o Olo ai e le i ai totonu o le HRPP. O ai le isi tama, Faumuina, le atinuu. Talosia, I hope you can learn, ioe, from your time with them. O a me sese na tou faia faatasi ma i latou, learn from it and get away from those. Ioe. Please don't bring any virus from from your previous, from your last, from the HRPP. Aua ne i aumai viruses nga i totonu o that's a brand new thing that God created for you. Ioe. La la ua kou iloa, afai o lea pesepese atu le epa i le mea o le fai atu, a, na sa i ai Fiame, a, na saofai i Laauli. O la mai nei la faasagasaga mai lea sa saofai ai. Ioe. A o lea lava ou te fai atu le talitali ai. Ioe. O lau taitaiga, your leadership, o oe e te overrulinga Minista uma o le Kapeneta. O oe i ai le i ma le leai, the final call o oe. Or whoever the leader e oo foi ia Fiame. Leaga o i ina e faitau ai le mea tau leadership. Fiame ma Laauli, o lau lea fautua. A toe fai loa ni tala faapea Tuilaepa e faasino, a lea sa saofafai ai, e loke lava mea na i fanua, e loke lava mea na i fanua o Samoa, e loke lava mea na i fanua ma suafa, o na e saofai ai Fiame. O le a le uiga o le tala? Tusa o lea ua nofo ma kuuai ia Fiame. La kou aumai la kou aumai kou mau o le kou kenge na sa, o le kou kenge, o le kou palemia na sa head i mea ia. A o le tala lelei o le fautuaga. A toe fai atu, fai atu, ioe. O le final saying, o le final, o lau afioga, o oe e te aumaia le taitai, o lau taitaiga e malu ai matou. O oe te fai mai toe siaki le mea lea, Laauli. Toe siaki le mea lea, a o le a le mea na fai? Ioe. Leaga sa e malie lona uiga na te iloa lava sa lelei mea uma faatasi ma matou. Ea. Taumafai e kara out ai le mea lea o le faifai lava taumafai e tusi le lima ia Fiame ma Laauli. Ioe. Ia, lau toe pai ai i le mea lea o le GDP po o le Gross Domestic Product. Samoa, o lea tuuaia le faigamalo ua alu i lalo pasene i le numera 5, ae fai mai e taugata lava oloa o lo o nonofo. Ou te tau mafaufau, e faafefea le a le afioga i le faigamalo, o i ai se price control a le tatou atunuu? E i ai nisi e asiasi o le faigamalo i faleoloa ia? Aua e faapena i inei. E i ai lava, e i ai le tamaitai Samoa e i inei o lana galuega lea. I totonu, e asiasi i faleoloa Samoa. Vaai mo mea oloa foi ia ua expire a o la e faatau lava. Na o faleoloa lava o le tatou atunuu e maua ai ituaiga mea na. O le a? O le faatau o expires products. Ioe. E le taitai la, e oo foi i le fua lea na uma atu nei, tomumumu lava le au kuka a le tatou atunuu ma le aufaifaleaiga. Toeitiiti aso atoa e leai ni meaai faatau. Ae a? Fai le galuega a le au inspectors. Toeitiiti aso atoa, toeitiiti lava leai, leai ni, le, a la e totogi fia afe i faleaiga o le fua. 2 aso sosoo lava, tau leai ni faiga mea. O le eseesega o le quality o galuega. Afai la o pepese pea lau vaega ia e faaleaga le mea lea o le leaga o le taugata o le soifuaga le tatou faigamalo. Le a le mea e le fai se komiti asiasi i faleoloa, ia laugatasia ma fesiligia, se a le mea ua faapea ai lea i lalo le tau o le a. Ae afai la o le latou tau e faaopoopo i ai ia tau o oloa ia e avatu i fafo, ia ona fesili lea pe le a le eseesega o faleoloa i totonu o le town area latou. Aua e mautinoa lava, e sii le alu i tua i nuu i tua ma le alu i Savaii. E mautinoa lava le mea lena. A o le town area lava ia, e le tatau ona faapena. Ioe. Tatou tilotilo uma i ai mea ia, ina ia tuu ai le omai o tagata nei, ua leai lava ni a latou mataupu e faia. Pau lava lea o le latou mataupu e alofaga i ai, o le a? Taugata le soifuaga. Ua le iloga se mea e alo, e alo atu i i, tali mai le Malo, maopoopo mea uma. Mautu ma mausali mea uma. Le iloga e fealofai, alo atu i i, aumai se faamatalaga, alo atu i i, alo atu i i, tali mai le Malo, maua lelei. O fea o taoto ai le mea fai, tou te o i fea? Tou te iloa fai se Malo. Silasila tatou i le atunuu. Le mea lea, le isi mea lea o lea e oa ai le faigamalo i le taimi nei, e oa faale-mafaufau atamai. E le o le mafaufau faapotoaoga. Ioe. O le vaai lea na vaai le Itu Agai, e faalelava le atamai potuaoga o le faigamalo. Ma le galo nimo i le Itu Agai, e sili atu le taua o le atamai faale-Atua nai lo le poto faapotuaoga. E eseese mea na e lua. Ioe. E valaisini. E le tutusa le poto faafaleaoga ma le atamai faale-Atua. Ae vaai la i mea ia e lua, ou te le faapea ua taumafai e sii le isi vaega. E te silafia lelei lava, e oo loa ina talanoaina ni mataupu ogaoga, a o le i aumaia le fesili foi lele a le Fofoga Fetalai, o ai le tali mai le ioe, ia, taufai. A o le i oo le foi, o lea e felafoai itu e lua. A o le i mai le tali na, ua iloa mamao atu lava le faiaina leaga faia o le Itu Agai i le itu a le Malo. E oo lava i sui lagolago, e oo lava i sui lagolago, ioe, e faiaina, e uma ese mataupu i lau lea judgment, i lau lea tilotilo i le fono. A o le i foi se mataupu talanoaina i le Fofoga Fetalai e faailoa le manumalo ma le leai, matua toilalo popo lava le Itu Agai i se mataupu talanoaina. Le poto faafaleaoga ma le atamai faale-Atua. E afua i le a lau tala? E afua i le a lau tala lea e fai atu? Silasila outou, e afua i le gagana. Ioe. E oa le gagana le itu a le Malo. E oa i le gagana e express ai emotions, e extend ai so o se mataupu e faatalanoaina. A oo ina taumafai le foi ia le itu a le Malo e faamatala ia se mataupu, tatou ola i le mea o le saipuaa foi lele. A faalogologo nei i le vaega ia le Itu Agai, leai ma se manatu lelei, na o le taumafai ua leai, lack le language e faamatala ai le saipuaa. Pau lava le mea mai faatusa i le falefono, e leai ni a latou tala e counter ai le Malo, pe afai o latou manatu, e le aoga ia, o le a le tau o le mea? Mailei, sorry, e le o le sai, mailei puaa. Lack le language e faamatala ai. Ia, ae le o se language, e le o ni nanu. E le o le second language lea taumafai e faamatala e voice ai their opinions. Our own native language. Our own Samoan language. Silasila totoa oe le te faafofoga mai, a toe usu ia le fono, leaga foi e faapena lau matamata i mea. Na tago lea toe vaai lelei, usi lelei lau silasila, ma e matamata totoa i le mea lea ou te talanoa atu ai. E uma ane lava se fono e le i toe pai i le Fofoga Fetalai, matuai faiaina leaga lava ia le Itu Agai. Aisea? E le lava le gagana e faamatala ai i o latou manatu. Ioe. Mea na e ala ai ona fai, fai lava le manatu o le isi alii pese. Faalava ia pese. Ioe. Aisea? E le o lava le meaalofa gagana. Silasila foi ia Tuilaepa. A outou silasila totoa lava i le toeaina, ae vaai i le gagana atu, e oa atu ai le Sui Taitai. Ioe, o ai le Sui Taitai? A o i foi, lea e i ai pea le faafitauli i le va lea, o Tuilaepa ma Laauli. Aisea? E oa i le gagana Tuilaepa, Laauli. E tele upu o le gagana e faamatala ai se mataupu o lo o talanoa i ai. E limit le gagana a le toeaina. Mea na e alu alu lava, le lava upu, ae faafofoga la ia Laauli ae pese mai i mea ia. E pese, e te ioe lava i le gagana e fai o le o upu lelei, suti le mataupu lea e talanoaina. Na tuu le i le toeaina, e a ai lava, a ai lava, e uma e faapea mai lava toe 2 minute. O, ioe, ae a oo foi la ina saosaoa, e saosaoa i le ita, e saosaoa i le faalii. Mea na, pau lava na o le auala e counter ai e Tuilaepa Laauli. Mea tau leadership. Ioe, aisea? Ae vaai foi la i le Tamaitai Palemia, a oo ina siisii, a oo ina, ioe, a oo ina, pei se lafolafo a se tamalii. Pei se talanoa mai a se matai o se alii tamaloa. Aisea? E le o i ai le oa o le gagana. O lau molimau ola lea i lau faafofoga Samoa, toe o i se fono o lo o lumanai, ona e silasila lea i ai. Ioe. E omai, e alu alu lava, e le lelei ona faamatala a latou manatu i se mataupu talanoaina. A o Samoa, tasi lea mea tatou te iloa ai, le oa o le itu ua filifilia e le Atua. A oo mai foi la ina tutu mai le laina lea i tua, lea e i ai le toeaina lea mai Palauli, o ai le toeaina? O ai le suafa o le toeaina lea mai Palauli? Ma i latou uma ia i tua i sui lagolago, Minisita lagolago. Lelei le gagana. Ia e te vaai foi la ia Masinalupe ia, faatoa tasi le tausaga. A ua fai lava ma tulai, fai ma tulai. Aisea? E iloa le gagana, e iloa le va gagana e ave ai le mataupu. Ia, a e faalogologo la ia Lautafi, tilotilo, faafofoga lelei lava ia Lautafi, faafogafoga lelei i isi tofi ia, e oo ia Limoni. Faafogafoga uma, ou te le o, tatou iloa la lea, e lack le language e momoli ai feau. Mea na alai na le a foi, e foi ala se mataupu i le Fofoga Fetalai, ua faiaina. Ua faiaina, leaga le gagana e present ai mataupu. Ioe, ia o nai mea na, o tasi lena vaaiga tatou te vaai lautele i ai, e fua i ai ia manatu ma lagona o lo tatou atunuu. Ia, o lena. Samoa le tamaoaiga o le tatou atunuu, 90, 95% i le molimau mai lena a le latou o lo o i le Malo i le taimi nei. Ae le mafai ona lagolagoina e le Malo, e le Itu Agai. A foi lea ou te fai atu, tatou te o loa i le natura, e le mafai ona omai le Itu Agai faapea e sao lelei le Malo. Matua ou lagolagoina le maualuga lea ua molimauina le GDP, toe aumai figures, toe e le gata o figures o le GDP, a o lea foi ua tatou vaaia le tele o le maketi, sao lelei le Malo. O se a foi, o se Itu Agai vaivai tele, ae omai lagolago faapea. Ioe. Fai mai lava le natura, fai se auupega. A ua outou le iloa loa, tou te le mafaia loa tali le Malo, vaai se auupega, vaai se mea sese, vaai se mea pepelo e faaleaga ai le Malo. Pau lena o auupega tou te faia, faaaoga le cost of living. Faaaoga loa le tamaoaiga e fai ma outou auupega. Ioe. E le aoga ona outou o sao i o i le Malo, e lelei le gagana a le Malo. Ioe. E faigata ona outou counter ina le Malo. Aisea? E le lelei le tou gagana e present ai, to present yourself. E uma ese mataupu, manumalo le Malo i mafaufauga o tagata faalogologo. E faapena lau faalogologo. Ou te faalogologo how this person present him or herself i totonu o le fono. E fail lava le isi tagata i le alu o le taimi a a a a a a ma kea. Ioe. A faalogologo lelei ia ia Tuilaepa a sau. Toeitiiti lava uma toeitiiti lava faapea mai le Fofoga Fetalai, toe 2 minute o le sui lea. A la e tau a lava. E tau faamatala ia se mea, se mataupu. E mate ai i ina lota lagolagoina. Aisea? Ta te le o malamalama the whole story lea e taumafai e faamatala. O le eseesega lena, a e vaai loa foi la, a vaai la i, ou te le selu atu, ou te le selu atu. Laauli a o e faafofoga, a e vaai foi la, a faamatala e le Palemia se mataupu, manino lelei, slow and sure. Pena foi la i, po o le a se mataupu fefeu foi lele, faigata ona faamalamalama, a fofola mai e le Taitai Fono, ioe, faigofie ona sink in le mafaufau o le tagata faalogologo. E faigofie foi ona faapea e le Itu Agai, ioe, ia o le a ela la tali la toe tali atu. Ua le mafai ona tali mai le gagana, a o le gagana Samoa. Ae tusa po o tatou o Samoa, e i ai lava tagata e i ai meaalofa o le gagana. Ioe. O le oa lena, o le mea lea o lea e faamanuiaina ai e le Atua le itu o le Malo. e lelei le gagana a tagata. How e lelei e manino, e malamalama gofie ai se mataupu talanoaina. Mea na lea na e toeaina lea o Tuilaepa. A e sao lona mafaufau, e oki upu, e oki le gagana, e faamatala ai lona mafaufau. E sao pe sese lau tala lea e fai atu? E a Samoa? O lena. Po o a foi mataupu, a tu, vai foi la a tu toeaina fai mai, o se mea e fia faasao. Ae aumaiga le faasaoga, e atili ai ona nunumi lau faalogo. Ae a tu ae la se Minisita e faamalamalama se mea, ioe. E tasi lava le Minisita na e tau le o loga lana gagana, e le sese lau tala, o le Minisita o Leoleo. E tau faalelelei lana presentation le gagana. Leai, aua e, leaga o lea la pei la tau e mai le tatou IT, a o lea ou te fai atu sao lava. A outou vaai foi i le omaiga o le faigamalo lea, lea ua tulai mai i le taimi nei, o i lava na faiaina ai le vaega lea, mai ai le amataga. Aisea? Vaivai le gagana. Ioe. Mea la na fai atu, e ese lava mafaufauga o le Atua, ese mafaufauga o le tagata. Fai mai le mafaufauga o le tagata, tou te o i fea? Tou te iloa fai se Malo. O i na tifiti ai e le itu o le Malo ia le Itu Agai. O le a? It's all about language, gagana. E te talitonu i lau tala e fai atu. Leaga e faapena lau faalogologo. E faapena lau faalogologo. Ioe. Tatou ola i mataupu tau faaofi ia tau faaofi nei. Tatou ola i mataupu tau faaofi, o le a le mataupu tau faaofi nei? O le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Fofola mai lava i le itu o le mataulia na ave muamua e le Fofoga Fetalai i le vaega a le Itu Agai, e alu ai lava se i oo mai la i le Vaimauga 1. E fai, e te iloa e te malamalama i lana talanoa mai. O tatou o Samoa, tatou te malamalama uma i le gagana everyday language. And guess what? Even the everyday language, e le lelei lona faasoasoaina, e le sufiga ai oe e te talia ai se mataupu. Ioe. O lea ou te avatua pea le Laauli a le Malietoa e fai faataitaiga i le tatou. Ioe. Po o le a le mataupu faigata, a oo ina sufi mai e le Taitaifono ma aumai le gagana, tasi lava lau faalogo e malamalama. Ma o le ki atoa lea ma le tatala, o le faigofie ona malamalama all citizens of Samoa. Ioe. E faigofie na sink in le message ma e talitonuina le feau lea e momoli mai. So se feau e momoli mai e Tuilaepa, e fiu e faaofi le mafaufau. Leaga le gagana. Ioe. E sili mamao ai le gagana ai a le Sui Taitai. Leai, ou te le o lea ou te talanoa sao atu lava i mea faale-mafaufau e au i ai la outou silasila ma lau vaai. Mea foi la lea tiga po o le a le mataupu e aumai po o a mataupu ogaoga o le Fono, ia lea tatou te vaai. E vevesi, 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 vevesi lava, e tu atu lava se Minisita, faamanino ma faamalamalama. A oo foi la ina tu le Tamaitai Palemia, ia vaai le Fono lea na uma atu nei. Lau Afioga i le alii, ia se i aumai pe faafefea ona fesootai. O le a le fesootaiga o Iakopo ma Esau ma le mataupu i le saini o le Minisita lea ae faauluulu i le isi Minisita? Ia ae se vaai la le sao o le Tamaitai Palemia. Faafefea ona fesootai ia Esau ma Iakopo ma Minisita e toalua, vaai le vaai, very shallow minded. Lea ua tilotilo i tagata e toalua, faatusatusa i isi tagata e toalua. But the reality, e matua irrelevant lava. Tasi lena vaivaiga, tasi lena vaivaiga e eseese ai vaega ia e lua. Ioe. E te mataulia oe, o taaloga o le mafaufauga lea o lo o feagai ma le aufaipolokiki. E faigata loa ona ofi i lou mafaufau se tautalaga a se tagata, e te alu le malamalama foi. Ae tuu mai loa e se isi le mea e te faalogo atu e matua sink in, ioe, softly to your brain, your heart and brain. O le a le tala, o le a le te, e te foi ma lou faapea, sole, o le sao la lea o le mataupu. Lea la faatoa sao le mataupu. A o mea ia e vevesi mai nei tagata ia. Are you with me? Are you? Ioe. Le mea lena e a foi Samoa, faafogafoga ma le manino. Faafogafoga ma le manino. Ioe. E i ai le mataupu lea na talanoaina i le Tulafono Tau Faaofi. Lea na, o ai foi lea na lafo atua, lea na lafo atua e Vaimauga le upu. Vaimauga 1. Lau tama lea, lea na alu alu ua le lava le gagana, pe se ee loa i totonu o le falefono, le a le fono talu ai. Na lea ou te fai atu ai, e le lava loa lau gagana, e saili, saili loa se mea e te ui i ai. Te i lava lea ua pese i totonu, ae le se falefono e o atu ni tagata e pepese ai. O le falefono na o atu e faaali ai manatu. Ae vaai la i le faalogo la i le totogiina o le gagana. Na lelei, ae na outou o atu loa, tou o atu tuli Fepuleai. Faafofoga la i le tala a le Tamaitai Palemia. E le logo lelei le faalogo. Ua alu atu lava le alii lea togi lava le tala, ioe, ua tuumata atu lava le mea, ua tou o atu tuli Fepuleai. E le o le mea lena e tatau ona outou faia. Ioe, faimata atu lava. O le a le tala a le Tamaitai Palemia? Lau Afioga i le sui usufono, matou te le i tutulia, e le i tulia e le Malo. Ioe, faalogo i le tone, faalogo i le tala. Lau Afioga i le sui usufono, e le i tutulia e le Malo lenei ia le Susuga i le Peresetene. Ae a? Na tuli e le Tulafono. Le a sau faalogo i le faiga o le tala? E a le faiga o le tala? Ah. E a le faiga o le tala? E le i tutulia, matou te le i tutulia. Ae a? Na tuli e le Tulafono. Tasi lea vaisua e tatau ona ou toe pai i ai, ina ia faamalamalama pea ma faamalamalama pea o tatou tagata. Ah, lea na toe faamalamalama e le tamaitai le tupe lea, o le a le mea ua le apilia ai le mea? Le a la le mea o le faamaoniga lea ua e faiaina le case, ua e le alu e toe apili, ioe, i le Faamasinoga o Apili. Ah, lea na faamatala ananafi. Ese le manaia. Ah, e le gata na fai mai, ou te, matou te le i tutulia, matou te le i tutulia ia se, ioe, ia se fepuleai. Na tuli e le Tulafono. Lava na e faamatala mai ai, o le Tulafono lava lea e tasi, na tau mai ai e sese le Tulafono na faia e le Palemene. E le i fai mai, e le i faapea mai le Faamasino ma le faaiuga a le Faamasino, e sese le Tulafono na faia e le HRPP i le taimi a o saofafai. Na alu sao lava i le Palemene, no matter what. Palemene o ananafi, Palemene o nei. O le upu na aumai, ae manaia, e oo foi ia te au lea faatoa malamalama, manino, sink in lelei. Sau lava nofo i lou mafaufau, nofo i lou loto, manino le faamalamalamaina. Ae vaai la e oo i le Itu Agai e le malamalama. Soona togi mai faapea, leaga ua outou o atu lava tuli faapea ia le Peresetene. Faalogo i faiga o tala. E fai foi le tamaiti taatua e le... Faalogo i le faiga o le tala. E faapefea ona goto ifo i lou loto le tala? Ioe, tou te iloa le polokiki a le toeaina lea o Tupuola, Tupua Efi. A outou faafogafoga foi i le taimi o toeaiina ia, outou malamalama foi le faiga o polokiki a tama matutua ia. Ioe. Lau e le isi le valea o le isi. Lau, ae leai lava kua i luga makelekele, e kua i luga, ioe, e moni. E sao lava lau Afioga i le Tootooalii, ta te le i maua la ta faaloia, ae sa ma talanoa ma le polofesa. Tusa o le a le mea lea e tau atu, e le i oo i se Iunivesite ia Tofilau. Ioe, e sao e le i maua le mea na ou alu ai i le aoga, ae sa ma talanoa ma le polofesa. A o lau Afioga i le Tootooalii, faatolu lelei na e sue i Malua, ae te le i au. Ioe, ae na faa-Samoa le suega i na vaitaimi, i le uta, le uta a le tagata. A o le au fou lea ua omai nei, e kope foi lele pei o le alu a le taavale afi. E kopekope uma lava, pogisa le falefono, pogisa atu ai ma tatou. Ioe. Peitai tama matutua ia o le mea, lea lava ou te fai atu. Lea la ua fai mai le tamaitai Palemia, lau Afioga i le sui usufono, aua e te toe saunoa faapena. Ioe. Tu ae foi Olo i luga faamatala, se lau Afioga i le sui usufono, se le faapena. Ia o fea ni mea ua export ni tagata? Se se i tau faamama le sausau, ia se fautu la i ai. Tuu sao mai lava i mata, faamama le sausau. Aua le faatamaitia o le falefono o le atunuu. Ioe. Fai mai loa lea ma, leaga o le tala lea e mafi ai tele le ulugalii lea fai mai ua le, ua le, ua le, ua maua le tala, ua le mafai e Fiame ona apili ia le case lea. Le case lea na malo ai le alii lea o... Ae tou te vaai outou, o tupe ia e totogi ai le alii lea o Fepuleai, e goto i le moana sausau. Leai sana mea lelei e maua ai. A e fesili mai ia te au, aisea ua e tautala ai faapea alii Tuilaepa? E malamalama lelei le atunuu, a na tuu i ai e Tuilaepa le stop, i le, a na taofi ina ua faamaonia lana solitulafono, e le oo mai i i le faamasinoga lea. E gata ai i o, e le toe galue ai i o, e sui le tagata e suia na i o, ina ua faamaonia lana solitulafono, ma le toe faia ai se lafo a le Malo ma toe omai ai oleole le atunuu i le latou fono, a ua omai lava ma le tali ua uma lelei na rehearse. Uma lelei na fai le rehearsal. O outou lea, 1, 2, 3, 4, 3, oe Simisione, Pai ma Lafai, tali outou i le mea lea. Ioe outou i le mea lea. 18 i le 10, a o le toa 40 ma ona tupu o le Palemene o Samoa, o le HRPP. Ioe. Se mea ina a tau faavalea sole, a. Se mea. O i la e fai atu ai lau tala, a na iloa e la Tuilaepa, e sao le faamasinoga ua soli le Tulafono ma ua tatau ona tuli. And then Tuilaepa supposed to put a stop to it right there. Aua, ua allow e Tuilaepa, ua tatala e Tuilaepa le faitotoa to keep him coming, to keep going. Lea la e oo mai loa i i, mafua ai loa le faamasinoga lea. Ioe. Ua ana fai lana tagi i le taimi ina ua taofi ai, e tasi lava le tala, aisea mea ua tuli ai oe mai i le department lea? Na faamaonia sau solitulafono? E nada, e leai se mea e maua. But o lea ua tuli i lea ua aumai le i, ua tuli o la e fai lana galuega faa-Peresetene. E le i tulia la o le sese o Fiame. E le i sao faasaoina pe totogi, e le o Fiame e sese, e sese le vaega na faia le Tulafono. Ea, e sao le tala. Mea foi la lena e maumau ai le fetagofi mai e toe apili le mea lea. Aisea? Leaga la ua tuusao mai lava e le Faamasino i le mea e gata ai mea e le tatau ona toe apilia. Aisea? O le Tulafono o le a foi, o le Faamasino, o le Palemene, o le au law maker. O le Palemene lea na latou tapena le Tulafono lea sese. E sese outou le Palemene, you a law maker. Ioe, ua sese la outou mea ua fai. Award loa le tama lea faasao lana tagi. Ioe, e afua mai i le a? I le Tulafono na fau i le 1981, ae oo mai i topelau le 2020 ma ona teuteuga. O le a le teuteuga? Outou uma ia na totofi, faamasino na totofi i le 1981, terminate la outou service i le 2020. E le agavaa ai foi la le tagata lea. Se vaai la o tatou i ai. Ioe. Ia o le faamanatu lena, ia lelei la outou faafofoga, aua tou te toe pisi i lena mea, e le valea le Malo. Fai atu foi laia, e loloto le tofa e mamao le faautautaga. Ia, ia e sao ona i na mea e fai atu ai. Ah. Manaia. Ae vaai foi la i le tala a le Tulafono. E le o faapea mai le Tulafono, sese le Tulafono lea na fai e outou HRPP. E le i mention ina lava faapena, o le mea na tuu o le Palemene o Samoa. Sue loa i le timing, o le taimi na fai ai le mea. O le a le taimi? 2020. La la aumai le faamasinoga, fai e outou le tou tali. O ai na faia le tali? O ai na faia le faamasinoga? Ia o lena. O ai la la tou toe fai ai, ona e tou te fai lava outou ia outou. Se i faauta i ai. Ia, e, sole, se aua le feita mai, ae lelei lava le tatou talatalanoa faapena, ina ia mafai ona manino ma lelei le tatou mafaufau, ae aua le palua faasapasui nai a tatou amio. Aua le palua faasapasui le faiga a tatou, ae tatou o malamalama i soa ae se niu e se isi. Pe suki ane se mea lavea i mu se mea, lavea se mea, mu se mea. Ioe. O i foi la lea e i ai le faaupuga foi lele a le Peresetene, lea e faapea, o le tusia o le Tulafono e le i lelei, e ma'i le Tulafono. O ai foi le igoa o si Faamasino Sili? Lesa. O Lesa lea na fai ai le tala lena. E ma'i le Tulafono. E leaga lona tusia. E ese le manaia o ia. The law was badly drafted. Ioe. Ou te ofo pe faapefea Samoa lou atunuu na e tou te i Samoa. Faaaoga lelei le taimi, aua na o le eva i le laufau malu, ae faaaoga lelei lou taimi e te vaavaai totoa ai i mea ia. E te toe fesili ai, le a le mea lea ua tupu i ia Tuilaepa i le faigamalo? Le a le mea a le Malo lea e fai i ua le mafai ona aveese Tuilaepa ma le Lakapi Samoa? Aisea ua musu ai Tuilaepa e alu ese ma le Lakapi Samoa? Aisea le mea ua saga faasoesa ai Tuilaepa i le faigamalo? Le a le mea e le faataitai ai Tuilaepa i le taimi o Mataafa? Le a le mea na le faataitai ai i le taimi o Tupua? Le a le mea na le faataitai ai ia ai foi? E uma le palota, alu lelei i le fale, fai se aoga, se feau aoga ma faatalitali le palota. Ae se vaai ua uma le nofoaiga o faapenei. Ioe. Ioe, ia o lena. Tala tatou pese, liu mai, ia ua agai atu i le vaega mulimuli o le tatou tautua. Ea te fai so o se mea A taga nofo te millionaire O te whaia o matawhea Te alofa ia te oe whavavau A e tangi te solo i o mata. Pe a eita te whaangafanafana A e tavali Te teu i o ala Le itu ia lo vai se maa E te sila valuta alunga Luta i afu ia so uma E te taoto i lo utou au Nā oe mau e whaavavau Ansa whailene Somalie a e tofo e ona Ei o se vai Vai atu maunga E te inu ai ia so uma E te sila valuta alunga Luta i afu ia so uma E te taoto i lo utou au Nā oe mau e whaavavau E te sila valuta alunga Luta i afu ia so uma E te taoto i lo utou au Nā oe mau e whaavavau Nā oe mau e whaavavau Nā oe mau e whaavavau. O le alii pese faipaua Iakopo. One of his brand new number. Lea na tatou faalogologo i ai, ia, e tovā atu ai le vaega o le tatou tautua i lenei aso. O le tamaitai o Ohana from Australia. Ioe, o lona aso mulimuli taeao, ia, ma lana faleaiga faagasolo o le Ohana's Takeout. Tau fai sau oka mulimuli a manapua, keke puaa, o le German buns, panikeke, o le kale mamoe la, si e tofo la i le kale mamoe, fai sau ulo pe, ioe fia se mea e fai le $100 le pan tele faapea, 50 le laitiiti, ioe. Ia, apa foil foi, $100 le apa pito tele a, 50 le pito laitiiti a. Ia, valaau ane i le, o le tau o le manapua ma le German bun, $3 each, e 36 i le taseni. Ia, valaau ane i le 562 706 7137. Le tamaitai o Hana ia mai Ausetalia o lo o tatou mafuta i Amerika nei. Ia, pe a le valaau ane i le telefoni lena 562 706 7137, ia faatonu mai lau oka ioe i le 562 370 0062. Life insurance, ia e tele lava se taimi ta te pese atu e faatiga taliga foi, ae ia e mautinoa ua uma aso ia. O le tatou generation lenei. E te le ola e te faamoemoe e omai lau fanau e tanu oe. Ioe, pe omai ia lau, lau, lou extended family e teu tatou, pe falelauasi tatou, ma fai o tatou lauava. Aua tasi lea mea pei e tau fefefe ai le tatou atunuu ua faapea mo le faa-Samoa. Ioe, le ni mea faapena, e afua lava ona tupu mea faapena, o tatou. O tatou lava i le fia iloa ma le fia maualuga. Ae a tatou o i le faa-Samoa sao, o a mea ua i ou lima, fai ai le mea lena. Mea la ua i ou lima, a tatou la ua ola i Amerika, E le mafai ona tatou ola faa-Amerika, o le a le ola faa-Amerika, pe te ola faa-Niu Sila, ola faa-Ausetalia, o le a lena? Fai sou life insurance. Pau lava le vaifofo o le mea lea o le faalagolago i aiga potopoto ma o tatou fanau. Ioe, la foi e fai, ua fai aiga o tatou fanau ia. Ae afai e tele se life insurance, e gata e fai ai le pusa oti o oe, fai ai le, e eli ai le tuugamau o au, ioe, ae a tele la le life insurance, e toe ola ai lava tatou fanau. E toe ave lava e latou le tupe tele o le life insurance. O le FFS, First Financial Security, o le life insurance, o lana main product o taua o le IUL, Index Universal Life. E include ai totonu ia le life, le living benefits ma le cash value. O mea ia e mafai ona e faaaogaina a o e soifua pea. E mafai ona tatou pei e foliga tatou te nonoina le tupe, ae le mafai ona tatou te le toe totogia. O le taua lea o lea foi ituaiga life insurance. Ia, valaau ane i le tamaitai Sherry Fatilua, 503 328 4649. Ia pe te valaau ane foi i le alii pule o Mataafa, le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua, i le 971 303 4732. Ioe, a le pasia ia le lau physical, le pasia lau physical test, po o lau blood test e fai, ia taumafa le asia. A o tatou i ai foi la i le asia, mo i tatou uma lava, ioe, ua le sau tamaitai tupai ma le fai atu lava le ma, a o lea la ua faasilasila atu pea, o lo o i ai pea le tatou asia i totonu nei, toatele pea o i tatou lea o lo o manaomia ia le asia. Ia, a manaomia valaau mai i le telefoni 562 370 0062, fesili mo le tina ia Soli, ia e faailoa atu ia te oe le tau. Manatua foi lea na ou fai atu masalo o le 3, 4 masina talu ai na sii ai le tau o le tatou pusa asia. Novema, November last year lea na sii ai. Ia ua fai lava la si umi, lea ua tatou lea ua tatou, lea la tatou toe oo i le isi Novema. It's almost a year, talu na sii le tau. Sa 160 ia non-members, lea ua sii i luga i le 170. Ioe, o lona uiga, a e member la, lea sa avatu ia te oe le 130, lea ua 140 i le siitaga fou lea ua i ai i le taimi nei. A ua le toe i ai la le isi tamai mea foi lea na faaopoopo i ai e tau o le, le a foi le isi tau lea sa pe $1 ea ma sene, 9 ea tala ma sene. Le a foi le tau o le isi, ioe, o le a le igoa o le mea? Surcharge. Na ua aveese, e le o toe include ina i totonu o le tau atoa, a o lea ua sii le tau, e $9 something. Toeitiiti faasefulu, ua aveese la le surcharge, a o lea ua sii i le $10. Ioe, mo lo outou silafia. Ae le, ou te le tau faamatalaina foi ia le tatou vai, aoga tele. Ou te talanoa lava au ia mo au. Ou te le talanoa i se isi lava tagata, ae o lea ua fa ai lenei tausaga o ou faaaogaina ia le service a le Asia. Mo i tatou e moomia, valaau mai i le 562 370 0062. Nisi na o tatou faasalalauga faapisinisi, ou te toe agai mulimuli lava i lau tautua ma lau polokalame i lenei aso. Sa i ai manatu foi e o nisi ma i tatou i le tatou $51 miliona. Tatou faalogologo uma i le saunoaga a le Minisita o Tupe, na te lagolagoina le taitai pea o faipule, na te le lagolagoina le o atu o nisi tagata e Taitaifono. E manaia la lona faamalamalamaina, e manaia lona faamalamalamaina e afua ai ona manatu ia, taofi pea i faipule. A i ai se mea faaletonu, e pau i le faipule. O le faipule lava e u i ai le fuluau o mea uma. Ioe. nai lo le sau o se isi tagata i tua atu ma lio faafaipule. E faigofie foi la ona saili i le faipule e mafai ona ave se faasalaga e mafai foi ona tea ai le faipule. Ioe, pe afai e a, na te le lelei ona faatino ia le faipule. A ia manatua foi, e po o le a foi le malosi o le faipule, e vagevage lava e le au ula leaga ia i totonu, ioe. O iloa foi o isi matai, leaga le mea e taufaavalea sole. Ioe. E vagevage lava e tama ia, ma mulu atu le afe, ma mulu atu le afe. A o le auga autu o le mea lea, sole e ese lou miti i ai i le mea lea sole. Ou te dream i ai i le mea lea, ona ou te matamata i le atunuu nei. E tofu le sili ma ona fale ia. Ioe, e tofu le sili ma ona fale. A e oo foi la i totonu o le fale, oka le tele o potu eseese e faatino ai galuega a le sili. Ioe, o aoga, o komiti o tinā, o lea faalapotopotoga, o lea faalapotopotoga. E anchor uma agai i le sili, latou te faaaogaina uma lava potu eseese i totonu o le convention. Ia pei o le tau lena e tau ai nei, a le o le City Hall, Convention Centre, o le Civic Centre po o le a uma. Mai e manaia ae faapena ia le tatou atunuu. Ona o le tatou, o lea e fou nei le tatou mea lea, ka fia o la e 10 tausaga, ka fefe ae 15 ae tausaga, ua folou lelei le alu a le mea. Ka ke go, just imagine Samoa in the next 15 years, a o lea e sologa lelei le mea lea. Ioe, a ua ou talitonu foi, e le faamaoni ai loa le taitai i le mea lea. Aua o lea o le a taitai lava la ia mea nei o faipule. O le mea muamua e oo i ai, e a foi, e mautinoa loa se solitulafono matuia a se faipule ua gaoi i mea ia. Ou te talitonu lava, e le gata ina tea ma le tofi, ae falepuipui e tusa ma ala o le Tulafono, e fua i le tupe ua na faaaogaina. Ioe. Ae a oo ina tulaga ina le faamaoni e tusa ma taiala, e taiala ai, fai ni faasalaga e feagai, ae a tagovale loa le faipule ma gaoi i se mea faapea, ma le faamaoni, tea ma le tofi faipule, falepuipui. Ioe. Pau na o faiga e fai ai ituaiga mea ia, pe afai e a, e le faamaoni mea nei o faipule. Ioe. O lou lea lagona na o au. O le lumanai lea o Samoa. Pe toe foi atu le HRPP, lea na ou faalogologo i saunoaga i le interview a le alii o Sioeli, o ai foi le igoa o le matai o Sioeli? Soalo, Soalo Sioeli ma lana tama o Maulolo Tavita. Tiga lava na faalogo atu Sioeli faalua faatolu fesili ia ai foi ia Maulolo. Ae fesili i le mea lea. O le a le fesili? O le a sou finagalo lau Afioga i le sui usufono? O le a la outou silasila i le poloketi lea miliona? Sapo faapea e le sui usufono. Fai mai, o lou lava itumalo, matou te lagolagoina, matou te lagolagoina. Ia toe fesili foi lea o Sioeli, alu alu, o le a lau afioga, e tou te lagolagoina. O le tali e tasi, but, there's always a but. O le but lena, e aumai ai loa le siusiu, e tatau ona momono ma se mea e le fiafia ai le latou foi vaega. That's nature. O le nature. E le mafai ona lagolago atoa e Maulolo e aunoa ma sana faitioga. Ina ia, ina ia, ina ia sui ai le faalogo a tagata. But po o le a lava la ni siusiu o le saunoaga, e pei la o au le tagata faalogologo. Po o le a lava le mea na toe kami i ai, toe faamatala i taumafai e faaleaga le poloketi a Maulolo, i lou mafaufauga, e le i faaleaga tele. Pau lana tala na fai, a matou toe foi mai i le Malo, e i ai a matou teuteuga, ia ma le tala lea na ona fai mai, o le poloketi lea, o le plan, o le plan a latou. Faauta lelei Samoa i nei ituaiga. E na te le i, e le i include ina ia, a o le plan a le HRPP. Vaai. E le o le plan le mea taua, o le execution. Ioe, how to execute. E tofu ta, we all have plans. E tofu le tagata ma lana plan. A o le mea e moomia, how to execute the plan. Ea, e sao pe sese. Pe kou te omai lava la taumafai e tau mai au tou pepelo o outou e ana le plan. E le kea i ai le Malo fou. Pau le mea, kiagi ane o ane e execute le plan lea, ia successful le plan. Ioe. Ae o le pei o lea ua ou faaiu i le mataupu lea. Ua ou malamalama lou sui toatasi, Samoa le atunuu e, po o le a le, fea le mea e toe tatā i ai lou taofi, po o le a foi le taumafai e faapea ua leaga ia le taiala e taialaai le faiga o le mafaufau tasi lava, pe na i ai se faigamalo na o atu i lou nuu avatu se $1,000 ma lou nuu. Think about it. Think about it. Think a minute. Ioe. Na i ai se taimi. Na i ai se taimi. Na o atu ai se faigamalo ia te outou, a le afe, i se taimi na o atu ai se 10,000. Po o se $100 ma tofu le matai o le nuu ma se $100. Ae a, sa i ai se taimi. Nada. O ai la e fai atu ia te outou e sili le HRPP i la outou faiga palota? Ah. Maumau le taimi. E matua maumau le taimi. Ioe. Po o a foi upu ma tala i le taimi, trust me, o le taimi lava e oo ai i totonu o le Malo, e toe omai foi lava the same people, same attitude, same behavior. Ioe, o tagata faumea. Ioe. So don't waste your time to change your vote. Ioe. Tasi Smith fai mai sau oka i se teine o Hana, ioe, fai atu sau oka o Chairman Pans, ia ma, ioe, ma Manapua. O lena, pe ua manatu e faaiu i lau polokalame. Leaga po o fea lava e alu i ai le atinae o Samoa ma lona taumafai i lana atinae. O a isi atinae tatou te toe tilotilo i ai? O a atinae o Samoa i auala laupapa? Ah. Lea na ou avatua le faataitaiga i le poloketi lea na o atu le pepese fai mai ua le faaaogaina le poloketi i le a foi i le water dam lea i fea foi i fea le igoa o le mea Magiagi, le faatanoa lea i le Magiagi. Ah. Na finau oti ia faataunuuina. A o le a lau fesili, e manuia ai nuu i tua, e manuia ai Savaii i le faatanoa lea? Leai. Na o i at the certain, there's a certain part of Upolu e manuia le faatanoa lea. E le au i Savaii. E le manuia atu ai ma matou. Vaai la le eseesega o ituaiga poloketi ia tatou te silasila ma tatou tilotilo i ai. Peitai le tuu atu o le miliona i oe, e develop faatasi uma lava itu uma i le taimi e tasi. Oka se manaia o le atinae sole, Faasaleleaga numera 5. Ah. Le pitonuu, le itumalo sa faalogogata. Ae vaai na ona alu ese lava o le taitai lea na i ai. Pei o le o ane lea i luga le o ane o atinae. Mulimuli lava le tupe a Faasaleleaga lona 5. E 3, 4, 5 sole atinae. Ah, vai o le itumalo. Oka se manaia sole. Oka se manaia. Ah. Ae ana taotaomia pea la i i le latou tama lea o Peseta. E pau foi lea o le mea e fai e Peseta o le latou faapea, le tatou itumalo, fai mai le tala ia Esau ma Iakopo. Ioe. E pau foi la le mea le latou lea alii fai. Ae vaai na ona sui o le Taitaifono. Ou te le iloa po o le Taitaifono lea ua i ai. Sui lava sole matuai. Alu atu lava le walkway, sau ai i le isi pito o le nuu, alu atu lava le walkway, tau i le vai o le nuu sole. Pa le savavali i lalo tamaiti Savaii. Ioe. Pa fai footpath a tamaiti Savaii sole. Ah. Matua e ka le ofo aso. E sao ai le tala a le isi toeaina, nofo lava le toeaina ma tilotilo faapea foi lele, gasolo atu o tagata. O lea e tapena lava mea a le latou Ekalesia, manatu le toeaina, o le a faaofo nei isi Ekalesia ia e mulimuli atu ma o atu e matamata i tapenaga a le latou aulotu. Ae taunuu atu tagata ua leva ona nonofo, leai se vai, leai se vai inu, leai se mea foi e faatalitali ai le taimi amata. Tea le taimi amata, o la e lava e nonofo tagata. Ua vaai le toeaina, ua le fiafia le toeaina foi lele, a o lea e sauniuni le toeaina faapea o le a matuai tapena, fai o gaoioi e le autalavou mea uma, o le a matua perfect le vai. Vaai atu le toeaina, pei ua tomumumu tagata, ua leva ona nonofo tagata e leai se vai, se vai e inu. A tu lava le tamaloa uu le mic fai mai, sole, tatou Ekalesia, se matuai ota le mimika lava se i nei mea ua outou faia alii. Na sauni isi toeaiina e mimika, ae vaai mai, e oti atoa le mea. Ia lena. O foliga na na ou vaai au ia i le itumalo Faasaleleaga numera 5. Ua femitai tagata uma. Mitamita, e oo foi ia i latou, ioe, ta vaai foi le tagata pei o lea e foliga o i le palota, a. Ia sa i ai foi si alii o Vui, sa i ai foi ia si alii o Matafeo, sa i ai foi toafia tagata na ou vaai, o tagata e ono o i le palota, a. Ia, tausinio ma le loto sili ona mama. Po o ai lava outou o le a faapaleina, ia outou iloa, o le $1 miliona is real. 1 million project is real. E le sese, e le pepelo. O lo outou taumate, o le mea sese ma mea, ioe, o lea ua ou tautino atu, o le mea e moni ma faamaoni. Ia, ae afua mai mauga tele le manuia o mauga iti. O outou i luga e tafe mai ai manuia, ioe, i nuu ma afioaga, faamaoni i le tatou poloketi. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, manuia tele ou faiva. O lo o agai le tatou Palemia, le Tamaitai Palemia i ana fonotaga. Tasi le mea Samoa, a outou silasila i le faigamalo i le tausaga nei ma faigamalo ua tea, na fesili lava lea, o ai e fund ina malaga eseese ia e malaga ai? A o faaaoga tatau tupe ia e ala ai ona malaga. Ae vaai le faigamalo i le taimi nei, they take advantage of every single trip. So o se malaga e malaga ai le faipule ma le faipule, o le faamoemoe o trips nei, they will learn a lot mai i mea ia mo le atinae o Samoa. Afai foi e fund mai fafo tupe e malaga atu ai tagata nei, e tatau la ona faaaoga. Tatau ona faaaoga avanoa ia. O lau vaaiga, o lau lava lea vaai toatasi na o au i le faigamalo lea. Ioe, e malaga, e faaaoga tatau malaga. Aisea? Leaga o i ina e saili manuia i ai so o se atunuu. O fonotaga, ia lea o le a tapena le tatou atunuu. Pei la lele lau faaiu atu i le tapenaga mo le CHOGM, ia po o le Fonotele ia Oketopa. Tele lava upu ma tala, a o lau faalogologo i le molimau a le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Taitaifono ma le tatou Faigamalo, o lo o molimau mai le maualuga o le tapenaga a Samoa. Ioe, a o la foi la e manino lava le latou foi vaai. E le mafai lava ona tatou ese foi mai nisi e taumafai ia leaga. A o le faamoemoe maualuga, afai e le o ia te oe se agaga e moni le alofa i lou atunuu, aua ne i faaleaga. Ioe. Ae ou te le manatu ou te talanoa i ia mea, ina ne i te i ua faataunuu e se isi. Ae ou te talitonu, o oe o le tagata Samoa e te manatu i lou atunuu, lagolago le mea ua faia e lea Malo. Fiafia ua Taitaifono, ioe, ia ma i ai lo tatou atunuu i nei fono tetele o le lalolagi. Manuia tele lau Afioga i le Tamaitai Palemia, manuia le Sui Palemia, lau Kapeneta, alii ma tamaitai o le Kapeneta, Minisita Lagolago, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Taitaifono ma le Sui Taitaifono, tainane foi lena tala ia lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma lou Sui Taitai ma le mamalu o lena Itu Agai ma le Itu Agai, ia manuia outou faiva faale-Taitai o Samoa. Se fealofani ia. Ioe. Ae ou te le anaua foi outou i outou fealofani. Ioe. A ia outou iloa, a e fesili, aisea na fai ai Iesu i ona soo? Aisea le mafuaaga a o le i malaga ese Iesu, o le upu mulimuli lava lena na fai i ai Iesu, manatua le upu alofa, le tasi i le tasi. Ia outou fealofani. A tatou vaai totoa la i le, a tatou, le mea la lea e taua ai le taua o le vaai i le text ma le context o le tala. O le a le mafuaaga na fai ai Iesu? O lona uiga, e faamatala mai i i, e iloa lelei e Iesu le vaavaa o ana tama ia 3 tausaga o latou feoai. E iloa lelei e Iesu, e le o maua ai le alofa o le tasi i le tasi. O le afuaga lena o le tala lea. Ia outou, auā ana fealofani, e le maumau le taimi o Iesu e toe fai ai. Manu e faapea atu ia Iesu, faaauau si mea lelei lena. Peitai, e le i faapena. A o le a? Ia outou fealofani. In other words, tuu loa le mea lena tou te faia. Aua tou te feitagai. Ioe. Aua tou te feainai. Tatou Faigamalo ma le Itu Agai, manuia tele outou faiva. Ioe. Fai se faiga lelei mo tagatanuu o Samoa. Alofa tele atu Tuilaepa, faafetai Lio Sua. Manuia tele oe Samoa. Soifua ma ia manuia. Lo tanu moni ta te fiafia ai, o te saili mea e manuia ai. E te ulu ola fai manu tumau, Samoa ia moomia i nuu e mamao. Tama Samoa sauni mai viga ia fai le faafetai i lo tatou nei nuu, lo tatou nuu, ia talosia lo tatou nuu ia manuia. Nuu e.